Get low when the whistle go. Now we talk. Daddy's gotta go to work. This is a world that doesn't play by your rules. Like it or not, you and your friends are a part of it now. I don't have friends. I got family. Helo, helo, helo. Noswaith dda, a chroeso I Haclediad. 119. Whoa. 119 all rhyme. Dwi just eisiau dweud. 119 is all mine is mine. 119 is all mine. Ti'n gwybod bod gennau awesome intro di setio fyny, Bryn? A ti just ydi fel... Ti di gwneud bits ar hyd efo. Na, mae rhandawyr newydd a hyn yn gwybod yn iawn. Fe intros y sioe yma, mae'r safon wedi mynd lawr, ond cofiwch, da ni yma i gadw y cwmni chi am 2 awr eich arall. Sioned sy'n fan hyn, gyda Bryn. Oh, hello a hello. A Iestyn. Halo, pawb. Wante, lyciwn ni just deud y O, da ni off I dechrau. Wel, mae di off, mae'n bler. Does gen I ddim ffrindiau. Ond mae gen I family. Hyn ydy'r peth pwysig ydy i chi bod lle ti'n mynd, bod beth ti'n neud. Mae'n mor bell ti'n gyrru, ti'n edrych ymlaen, ti'n edrych yn ôl, ti'n meddwl amdano lle ti wedi bod, lle ti'n mynd, a ti'n gwybod wastad. Ti'n watch beth sy'n mynd ymlaen yn y byd, ti'n watch pwy sydd yn dod ar dy draws di. Mae'r teulu yna wastad. Bob dolyg di. Bob dolyg. Dwi'n yn gwybod ys ydy'r subtext wedi dod trwy adeg gwrandawyr anwyl ni, ond mae hwn yn mynd I fod yn Fast and Furious heavy episode. Mae Sioned yn gwisgo I fatha I tank top. Mae boobs. Dwi wedi cael 2 gwaith gymaint o boobs os sy'n humanly angen arno. A mae di siafu pen I gyd hefyd. Actually, do. It's a strong look. It's a strong look. Dwi ddim... Mae candy ass fi ddim yn cael colli ffait. Dwi eisiau gweld y festive Fast and Furious. Hwna di'r ffilm dwi eisiau weld. Felly maen nhw gyd round the Yule log. Ac maen nhw gyd yn dweud, it's so good to have family here. Fast and Furious, a Christmas special. Wel, dwi eisiau gweld yr un lle mae pawb yn neud 5:2 diet. Fasting Furious. Oce, mae hwnna'n fferol. Grandwch. Mae'r intro ma... da ni off I dechrau dra. Mae'r intro ma yn ofnadwy. Fi jyst mynd I rhoi hwnna allan yna. Ond, croeso i'r Haclediad I unrhyw un sydd yn newydd fan hyn, mae'n ddrwg iawn gennau. Dyn ni yn 3 ffrind sydd yn trafod tech, kind of popeth arall, the destruction of society as we know it, a ffilms really gwael. O'n ni wedi awgrymu, mis yma, bod ni'n gwylio Death Race 2000. Mi athyn ni watched y trailer I Death Race 2000, a nath Bryn chwarae teg iddo mynd, oh god no. Allai ddim hyd yn oed. Yr un hen. Yr un 70s. Hang on. Fi'n credu nes ti just mynd, o'na vibe, nes I gael vibes yn y chat. Okay. Nes I darllen between those lines. Okay, alright. Oedd yr 3-minute voice message o ti di gadael yn sgrechian mewn i'r void. I'll allow it, but watch yourself, counsellor. Bryn of the Bar says, Sioned, stopio elaboratio'r stories yma. Grandwch, cerwch I watch y trailer gyfer Death Race 2000. Mae wedi ymddangos ar top Amazon Prime subscription peth ni fel recommendations, achos bod fi'n gwachod ffilms shite. A mae top recommendation fi ydy y ffilm spectacularly shite. O'n i'n meddwl bys fo'n gret I ni, ond y mwyaf ni'n gwachod y trailer, o'n i'n mynd, oh god, dwi'n mynd cedi gallwn ni roed hwn, gallwn ni chwarae hefo mental health fy anwyl cyd-gyflwynwyr wrth orfodi nhw I gwachod Death Race. So nathon ni meddwl, race, cars, fast cars. Nes I dewis Furious 7. Wel na, nathon ni dewis Furious 9. Sorry, F9. Fast and Furious X, neu 10, dwi'n cymryd maen nhw'n golygu efo fe. Hold on, mae hwn yn swnio fel Mac
kind of. Yeah. Hwn di'r porn version o... Fast and Furious XXX. Yeah. So, oedd oherwydd oedd hwnnw'n dod allan, nath ni benderfynu be am gael wylio yr nawfed un sydd fod yn eitha crazy dw lal, a gweld os fydra ni ddallt o heb gwylio rei cynt. Dwi wedi gweld mymryn. Mae Dominic Toretto a Triple X o Triple X movies yn cwrdd efo'i gilydd. A mae nhw just... Mae'r byd just yn mynd fatha... Mae'r ddau mae'n edrych eitha tebyg i'w gilydd am ryw reswm, dyn ni'n methu dall pam, a mae'r just yr mae'r just y byd just yn collapsio mae nhw yw'r singularity. Nhw ydy'r singularity. I love it. Na, da ni'n cychwyn fel tech podcast, so mae na stwff tech i ni drafod. Mae heddiw yn mynd i fod yn dal eich llaw ar Mastodon kind of episode hefyd, achos mae Iest wedi bod yn tynnu ni fewn yn slo bach. Chos mae'r byd angen ydy social network arall. Bryn! O'n i eisiau mynd yn ôl cyn heno a gwrando ar be o'n i wedi dweud amdan Mastodon yn y penodau dweitha. A mae dwi eitha siwr o'n i eitha oeraidd amdan yr holl beth i dweud y gwir. Na i dropio rhywbeth i fewn o fyma i weld be o'n i'n dweud. Diddly-doo. Mae'r website, defnyddio'r website yn shit show. Fedra i ddim gweld neb normal non-techy yn mynd i'r website yn meddwl, oce, I get it, dwi'n dallt o. Diddly-doo. Ie, dwi eitha siwr na negativity oedd yn dod gyda fi oherwydd oedd o'n gymleth ac yn hyll. Dwi'n methu coelio nes ti ddeud y fath beth yn amdano pobl ar ei creu Mastodon. Iestyn, mae'n A freaks and geeks. Pure freaks and geeks. Afiach o beth i ddeud. Dwi'n falch, achos mae Iestyn wedi mynd ymhell ag agos i ffindio client sy'n edrych yn really nice i gael ti. So mae hwnna di wneud byd o wahaniaeth. Wyt ni'n textio ti heddiw ma, ac i gyd ti'n deud, drach yn y notes, dwi wedi rhoi'r holl beth yma yn y notes. Mae nhw gyd yn y notes, Sioned. So chi'n dychmygu eitha tebyg i pan mae hen aelodau'r teulu. Very much. Yn trio defnyddio technoleg. Let me Google that for you. Mae nhw ffonio fyny'r un ifanc a deud, sut ti'n iwsio hwn? O'n i'n tyrio dweud hwnna, o'n rhyw negas yn dod i fyny. O'n i'n dall beth o'n dweud. O'n gofyn am ryw password. Lle mae botwm sef ar yr iPad ma? Be di'r password i hwn? Be sy'n di setio fi? Dwi'n meddwl mae pethau ma'n rhy gymlaeth. O'n am gyd gymaint y bytymar hwn ar un tro. Just isio numbers dwi yna fo. Okay, alright, Uncle Bryn. But not that Uncle Bryn. Mae Bryn yn regression ôl, dydi? Ydw. Da ni'n gweld o. Efo'i letter opener, i stopwatch, i glock. I seal, i personal seal fo. Personal stamp and seal. Mae gen ti personal seal. Mae gen ti stamp i roed yn llyfrau ti. A ti cael magazines ti di beindio. Alright, Mae cadw balans do. Mae eisiau cadw un droed yn y gorffennol, does. Mae bwysig dallt beth sydd wedi bod. Godspeed, i ti cael gwybod beth sydd yn mynd i ddod o dy flaen. So ti di deitha fi, taw Jat GPT. Jat GPT. Hwna dy'r nesa. So ti di deitha fi, ta Chat GPT, the cat themed fun, oedd wedi generatio script Furious 7. Byswn i'n hapus iawn. Cos mae gen I notes fan hyn. Mae yna geiriau sydd ddim actually'n bod... Hold on. Mae yna geiriau fan hyn, right? Sydd ddim actually'n mynd o. So mae Dominic Toretto... Dwi'n gwybod da ni'n mynd ymlaen i'r text stories, ond bear with me. Mae Dominic Toretto yn deud, mae o'n trio cyfeiriad fydd y wawr yn torri mewn 2 awr. A mae'n deud, dawns up in 2 hours. Yep. Ac yn i fel, well, is she? Cos... What? Yeah, Dawns up. Hi sydd efo'r allweddi i'r ceir i gyd. Obviously. Yr un o'n i'n licio oedd, ddari o'n dweud... Dawns up in 2 hours. Mae'n sôn amdan... Mae'n dweud, what are you going to do when you find him yn cyfeirio i... The Rock. The Staith. The Staith am i o'n dweud, words ain't even been invented yet. So ti'n meddwl... Mae hwnna'n good get out as routine chatbot. Yeah. Really? I don't have the words. Yes, no, great. A ti fatha...
waw, so mae be bynnag sy'n mynd i ddigwydd yn mynd i fod yn ipyn o beth. Wel, ti'n gwybod dipyn o beth ydy'r whole scenario efo fanna. Guys, gadewch i ni, yn draddodiadol, mi fysyn ni, dylen ni rwan symud mewn i'r agenda, ond dwi'n teimlo fel bod ni ddim hyd yn oed wedi symud ymlaen i unrhyw fath o text story. So, agenda gyntaf. Beth sy'n cael ei yfed heno ma yn yr Haclediad? Wedyn nhw'n ni arwain chi fewn i cwpl o stories amdan diwedd y byd a just general light-hearted Haclediad fair. A wedyn nhw'n ni siarad am 2 awr amdan Furious 7 o gysidro bod rhan o'n ni actually wedi specifically gwatched unrhyw Furious films o blaen. Buckle up. Buckle the fuckle up, boys. Loadiwch fyny ar Red Bull a Monster Energy drinks. Sorry, Corona. I'm much rather a Corona. God, Bryn. Gaki, heidi bol sy'n Bryn y Belgian Ale. Mae Kurt Russell. Mae Kurt Russell wel fewn i Grimbergen, right? Neu Quack, neu Erdinger, neu Duvel. Mae o'n licio i Belgian Ale. Mae gen fo casgen yn y CIA Secret Headquarters sydd yn actually deud Secret Headquarters anyn nhw. A mae'n trio perswadio. A mae masculinity Dominic Toretto mor fragile nad ydy o'n gallu yfed paint. Cos mae just yn yfed Coronas. Yep. Anyway. Look bored. Good acting. Good Vin. O gyn efo bwcad o Coronas. Branded bwcad Coronas. Just iddyn nhw'n barod. Oedd o'n edrych fel pub yn Abertawe 5 mlynedd yn ôl. Dyna sut oedd o'n edrych. Oes gen unrhyw un fan hyn casgen o Quack neu bwced o Coronas? Gwn ni gychwyn efo Bryn tro yma. Big out of Bryn. Na. Wel, dwi'n cychwyn ar parod o de. No, da bach de. Mae gen i gin and tonic yn barod i fynd, so. Dwi'n licio pan mae na fel selection o dy flaen di. Unrhyw gin specific? Ydyn ni dal yn glas... Ar y tangerai. Ti dal ar y botol na lle oedd wedi trio glasio ti? Mae'n botol arall, man. Oedd hwn wedi trio glasio fi, so dwi'n edrych ymlaen i weld pa fath o violence arall mae'n trio visitio na fi. Pa fath o iechyd y diogelwch situation. Unrhyw sefyllfa tonic diddorol? Just oedd y Tesco lleoldiad ag allan o Schweppes Good. Full tonic, so rhywun peth gyda nhw oedd y slimline, so dyn, for fuck's sake. Bryn, swn i di goffod, na. Sweetness. Lle siwgr. Mae fel diet. Pwy awyr. Ond Schweppes tonic oedd wedi rhoi fi off G&T's am yr fel 28 mlynedd cynta o fy mywyd i. Dyna ni'n syrfio yn y bar. Schweppes yn horrendous. Gordon's yn Schweppes. Toilet cleaner. Dwi'n mor pumped up, dwi'n mynd yn y sylweddoli. Mor pumped. Dwi'n fama, mae gen i cast ar un braith, so dwi'n am flexio a torri'r thing a just rwygo off. Oh, guys. Da chi'n mynd gwybod beth da ni siarad amdan. Fydd o'i gyd yn glir i chi cyn fo hir. Gwn i fynd draw i Gynafon. The Royal Town of Gynafon. Dwi'n mynd i'r botol nesa o be o'n i'n yfad amserdolig. Dwi'n meddwl oedd o'r connoisseur bicicleta, ond yn lle Pinot Noir dwi ar yr Malbec tro yma. A mae hwnnw ar sale ar y funud. Yn Morrison's? Achos da ni wedi prynu amryw o boteli dros y Nadolig gyda ti yn Morrison's Bangor o'r bicicleta. Sorry, Morrison's... dim Bangor, Cynarfon. Jeebus. Da ni'n mynd i Morrison's Bangor. Nobody talk about the Morrison's Bangor. Ddim ni'n mynd i Morrison's Bangor ers y digwyddiad. Da ni'n bad o Morrison's Bangor. Da ni'n mynd siarad amdano y digwyddiad. Mi oedd na adag lle mi o'n ni'n cerdded rownd Morrison's Bangor ac oedd rwy'n wedi stwffio can o rhywbeth i fewn pocad fi. Ac wedyn, yr darn yna lle mae'r security card just yn dilyn crowd o hogia rownd y supermarket. A wedyn nes i fel, oh my god, beth hwn? A wedyn just reid ar ryw shelf creision, a just mynd o'na, a mae'n boed yn roli, what's this? A dwi'n bo.
Dwi'n just ffeindio fo'n poca fi nes i, dwi'n mynd o man. Hei, gyda, dwi'n mynd gadael efo fo. Alright. Dwi'n just symud o un silff i llall nes i. Legiau. Oedd y boi siwr beth i wneud. Oedd o siwr beth i wneud. Na, fel rwy'n sydd yn joio bicicletas yn y byd go iawn, mae'r gwyn coch na'n edrych yn really nice. Beth sydd yn dy gofod ti, Sions? Wel, dwi'n lyfio unwaith eto, fel yn ti Bryn, mae yna selection yma. So... Dechrau efo'r un gorau a gweithio'r ffordd i lawr. Mae hwn yn anodd. Wel, da ni yn cychwyn hefo fresh, Brecon Botanicals gin. Strong start. Gin, Brecon Botanicals. So ni ddim yn awgrymu unrhyw un o flavoured gins Brecon gin, achos nes i trio'r un, maen nhw'n lliwio nhw llawer hi gry. Mae'r un rhyw bob and rhywbeth yn edrych o Ribena. Mae yna un orange a rhywbeth sydd literally yn edrych o Iron Brew. A mi dries i hwnna ag oedd hynna'n ffiaidd. So, Brecon gin, stick to what you know. So, just gin. Haclediad 119 brought to you by Brecon gin. Oh shit! Mae'n gyn gret. So good. So mae gennau hwnna a cheap ass tonic, fel da ni'n licio... Well, actually, yr un fyny o cheap ass tonic yn Lidl, sef yr Eden Bay tonic yn hytrach na'r un efo llun cwch yn efo. Mae gennau ni hwnna fel starter bach, gyda plat o manchego. Nice. Cos medde Bryn, da ni gyd yn dosbarth canol rwan, a dwi'n fel, na, ni just yn licio caws really nice. Wedyn... da ni ar y Malbec gin and tonics. Mae gen ni... Wearing datos wise. Artisanal gin. Na, i ffocin cael crwn a i chdi drwy'n ysada. Ac yn yfad caws. Ni'n mynd i fel... Yfad caws! Yes. Party fondue. Like the middle classes do. Oh, yes, the cheese. Fucking Swiss crazy asses drinking their cheese. Oh, yes, dwi'n di gochi. Y pethefnos yn ôl. So, actually, na, dim weekend wetha weekend cynt. Ges i, yr hangover weitha, dwi erioed wedi cael. So, dwi'n impressed bod corff i ddim yn actively rejectio y G&T ma ar hyn o bryd. Ond ti byth yn gwybod... Galle'r sioe cario ymlaen a galler pethau fynd downhill suspiciously. Mi yda ni'n diw i dechrau siarad amdan Furious 7. Furious 7. So, mi nath... es i ar trip rygbi cyntaf fi mewn 20 mlynedd. A gweld ffrindiau fi gyd. Am tro cyntaf mewn 5 mlynedd. Excitio'n botch. A nath rwy'n ddod â tequila rose allan. Shots. A just rhoi nhw... Wante. The societal pressure was on. Nath yr holl gwaith mewnol dwi di wneud ar... Granda, ti'n gallu bod yn ffrindiau efo pawb? A ti'n gallu gwrth yr drinks? Mae'n okay, Sioned. Nath hwnna i gyd just mynd, pihu, allan drwy ffenest. Da ni'n yr album. Party Sioned allan. Da ni'n yr album. Di Party Sioned ddim yn person da chi bod hefo. Oedd Party Sioned. A gynnau wonderful ffrindiau. Friend of the show, Sian Alaw. Hey, Sian. Ffantastig amser hefo hi fanna, ac oedd o'n gret, a wedyn yr ail ddwrnod, o'n i physically ddim yn gallu codi allan o'r gwely tan 1:00 sydd i fi yn spectacularly wild. Wow. A oedd yng nghorff i just wedi rejectio ym mhob ffordd. A dwi'n deall, this is not great. Dyma esiampl wael. Ond nes i ddim yfed o gwbl ar yr ail ddwrnod, a cael just gymaint o hwyl a nes i ar y noson cyntaf, sydd yn dangos, ti'n angen o. Dwi ddim angen o. Dwi'n meddwl o'ch ti probably cael rhywbeth premonition ar sut oedd y rygbi am fynd. O ie, oedd hwnna'n ddigon o hangover i fi, yn fel ars yn gwely. So, mae gen i, dwi wedi stocio wedi, so mae gen i'r G&T, ond rhag ofn, mae gen i San Miguel Zeros, sydd un o'r nice top tier o Zeros. Zeros. Mae gen i hefyd tin o'r hen faithful Estrella. Ac mae gen i Brewdog. Brewdog Punk IPA. So mae gen i 3 botol fyny. So gowch chi... Available in all your fine home bargains. So diolch mynd Brewdog. Bwens. So, geith y gwrandawyr astyd clywed ai can sy'n cael ei popio ar agor nesa, neu botel fawr, neu stopper Brecon Botanicals. Gwn i weld. Neu, ydw just y sound effects da ni wedi ychwanegu fewn
just i ffwlio'r algorithm. Iestyn yn neud champagne bottles. So, da ni 20 munud fewn wan. Diolch rhandawyr yn sticio hefyd ni. Nw'n ni rwan ddechrau siarad am news. Remind them of the chapter markers. Boys, chapter markers. Maen nhw yna ar eich apps chi. Maen nhw yna i helpu chi i navigatio. Mae fel create your own show. Mae fel create your own adventure Asterix books o'n i'n darllen pan mae'n iau. Chi'n gallu troi hwn fewn i specifically just tech show, neu just film show, neu just drink with me video ar YouTube. So, pan oeddech chi darllen yr adventure books, oeddech chi cadw fatha un bus ar lle oedd y trydalen, oeddech chi'n dweud, if you go left, page 15. Os o'n i'n licio'r lein gynta o'r... Right, oeddech chi'n save spamio. Dwi heb di tynnu bus allan, so dwi heb di... Technically, mae fel yn chess. Okay, leave my mind there. Fi heb di tynnu bus allan, dwi'n goffa eto. Well, my dudes, Haclediad 119 ar y rhestr fan hyn, mae gen ni lot o stuff Mastodon. Yes, dwi ti di bod yn arwain ni trwy symud drosodd, symud yn socials ni draw i toot.wales, ond oedden ni di deud bys ni cael hwn fel bach o beginner sut i joinio Mastodon, sut i weithio. Oh God, Bryn, come on! I bobl si isio de. O'n i'n teimlo fel, fod, nes i benderfynu cymryd brec dros y dolyg o, tybod, mynd arno fo yn ddyddiol ac edrych ar stwff a postio bethau. So cymryd brec, cymryd breather, asesu'r sefyllfa, a wedyn dod yn ôl rhywbryd yn mis Ionawr yn fresh, ac oedd Twitter dal i fynd lawr i mewn fflamma. Ac y peth ydi, dwi dal, dwi'n gwybod, dwi licio Twitter, ond yr adeg, Sorry, mae gen i just un stori dwi eisiau rhannu, a fos i'n lyfio di bod yn y cyfarfod yna, just i watcho do'n digwydd. Mae o ar ôl y Super Bowl oedd o'n cwyno bod o'i tweets, impressions i tweets ddim o'r ychal ag o'r Joe Biden a mae'n un peiriannwr yn deud efo geiriau i'r effaith o eich bod pobl ddim yn ffindio chdi hynna diddorol a fod boi oedd i'n neud efo yr tamad yna a cafodd y boes nath o danos social graph iddo fod gan Google a dweud, ti ddim mor boblogaidd oedd chdi flwyddyn yn ôl. A mae Musk yn rhoi sac i'r boi on the spot. Having a completely normal one. A wedyn, just cael y lwp ar hwn, wedyn sio oedd y ffidlan efo bob dim, a oedd y ffidlan efo gyn gymaint nag oedd chdi ond yn gweld tweets gyn Musk. Nath hynna ddigwydd i fi, eisi i'r For You page, a dyna lle oedd o. Dwi'n mynd dilyn o, ond dyna lle oedd o yn y For You page, a oedd o, Iesu. Mae hwn yn amazing. Wel, nes i logio fewn am y tro cynta ers 3-4 diwrnod i Twitter, a nath o flash o fan i'n mynd deud, ti'n mynd cael ei hwsio SMS two-factor authentication rhagor. Ti'n gofio talu amdano fo. Gan i'n mynd, okay, what? So they're just fel, na, ti just ddim yn cael. O'n i fel, okay, I suppose. Dwi'n meddwl na hwnna fysa'r penderfyniad iawn os nhw wedi dweud, dys o neb yn gael o, ond i chdi orfod talu i gael yr system sydd ddim really hynna o saff i fatha two-factor, yn stupid. Na, stupid. Ti'n meddwl? Wel, yr beth sy'n hwyrol fysa di, os ti eisiau cael app-based two-factor, fysa hynna neu mwy o sens i fatha paid for service ti'n gael yn y premium a dyn just tablet ond just mae'r whole thing ond i wneud bawb yn saff ti'n gorfod reid o'i bawb dweud really what's ma un o'r stories sy'n hefyd wedi fflachio fyny ar y news fyny ar y messages ar y notes technical term ar gyfer ein social media specifically just i'r Haclediad, y Notes app, just type y pethau fewn i hwnna ar hynna'n, ydy bod Instagram and Facebook to get paid for verification hefyd. Ond oedd ryta. Ac hwnna oedd y beth weird hefyd oedd nhw'n sôn amdan
Ti'n cael online hefyd, a mae'n pris gwahanol am iPhone. So ti'n mynd i fod yn verified? Ond allai deall bod fel Google eisiau ti'n neud hwnna, dwi'n cwein deall beth yw'r deal efo. Yeah. Ond I suppose mae hwnna achos y 30% cut ma yr App Store yn cael maen nhw'n licio neud. Ond ac hynna di o ie? Maen nhw'n cyfro yr 30% mae Apple yn gymryd wrth chargio mwy. Ond y gorffennol, doeddach chdi yn cael chargio mwy ar yr App Store na goddach chdi tu allan iddo fo, a rwan maen nhw'n dweud, os ti'n talu verification yn just ar y we, dwi'n dangos i fyny ar yr app. Yndi. Ond mae'n hollol di brisio verified ddo. Mae hwn yn, da ni jyst mynd roman cylchoedd ar hwn. Anyway, Mastodon. Cwrdd breg, ti'n logi fod i Twitter. Let's go, Mastodon. Y final straw i fi i ymuno efo Mastodon oedd y ffaith nath nhw ladd yr APIs ar gyfer third party Twitter apps. Am fod fedrai'm rhoi fyny efo yr un default Twitter. Mae'n llawn Musk. Yndi, mi nath nhw brynu... Bit musky. Dwi'n yn cofio ffaint yn ôl oedd o probably 10 blynedd yn ôl. Nath nhw brynu TweetDeck? Na, ddim TweetDeck, dwi'n licio hwnnw. Tweety. Nath gael ei greu gyn... Mae'n cofio beth yn fo. efo'r designer briliant. A fo nath dod i fyny efo pull to refresh. A wedyn, nath o ar ôl i Twitter brynu Tweety, nath nhw benderfynu, ond nhw'n i rei pull to refresh i bawb, just yn neud o'n, da chi'n gorau talun am byd, mae just yn thing mae cool pawb chi'n neud. Ag, so nath nhw tynnu'r APIs na, o'n i'n methu defnyddio Tweetbot, o'n i'n methu defnyddio Twitterific, oedd mae hyn yn teimlo yn shit. Fos nhw wedi gallu neud y mewn ffordd neis, yn dweud, grandwch wan, da ni'n mynd i stopio'r API mae gennych chi 3-4 mis, rhywbeth yla, tan da ni'n cau y lawr, ond oedd o'n diwrnoda, a wedyn so oedd yr holl busnesa oedd yn, y developers yn dibynnu ar cael pres wrth wneud apps yn erbyn Twitter, yn just yn colli i bywoliaeth, a wedyn yn lwcus o'n rei yn barod wedi gweld y ffordd oedd hi lle y gwynt yn troi fel. Ie, ac wedyn so oedden nhw wedi dechrau datblygu rei ar gyfer Mastodon yn barod yn y flwyddyn dwytha. A un o heina oedd rei oedd yn creu Tweetbot, ac maen nhw wedi creu un o'r enw Ivory sy'n based ar Tweetbot. Pam ti'n agor hwnnw fyny a mynd ar Mastodon, mae'n teimlo rhywun peth ac os oedd chdi... O'n i di sylwi hynna, do. Union rhywun peth. Ti'n mynd sylwi beth sy'n wahanol. Yr unig, mae dal... Dwi'n siŵr na'r peth o'n i'n cwyno amdan y blaen, amdan Mastodon, fod o yn scattershots dros y siop i gyd. Ond ar ôl defnyddio fo am hyn a hyn, dwi'n sylweddoli na dyna beth sy'n dda amdano fo. Fod o ddim yn centralised ag fod o dros y lle i gyd. So dos am un person yn gallu tynnu fe lawr. Dos am un person yn gallu rheoli fe. Os da chi dibynnu ar pa server ydych chi, in toot.wales neu dwi ar un typo.social, wrth gwrs, os ydy'r person sy'n rhedag y server yna yn penderfynu, dwi wedi cael digon o hyn, a dwi'n mynd i handi fo drosodd i neb arall, mae'r server yn cael lawr. Ond y peth ydy, ti just yn gorfod symud i server arall, mae'r broses eitha ddidraffarth. So lle mae'r gynnwys di gyd felly? Mae'r cynnwys yn byw ar server chdi, ond yn cael ei wasgaru drost y Fediverse i gyd. So mae gen ti fel user... Mae fatha cael e-bost, dydi? Ydy. So mae... Hei, Bryn! Granda. Sorry. Hwn just fatha explain nain a taid. Bryn! Dwi'n ffindio hynna'n offensive. Na. Fel rwy'n sydd ddim hyd yn oed actually'n boddran hefo logio mewn y stwff mae'r rhagor. Gei di giglan yn y fi faint fynnoch chi. Na. Ti'n actually bod yn fatha really engaged yn efo, trio dallt o. A dwi fatha... Na, whatever. Mae bapur rhywedd yn gorfod yn dweud Ok. Well, anyway, so mae'r haclediad, da ni arno fo, rwan.
Dan. A dwi di bod yn iwsio Ivory. Fel committee, mi nath ni gytuno i fynd arno fo, do. Y pwyllgor. Ti'n meddwl dylen ni fel... Ti'n meddwl loads o pubs Cymraeg rwan, basically, yn troi mewn i fel social, fel peth cymunedol. Mae loads o pubs yn cael eu prynu allan gan y gymuned. Falle dylen ni just gael y podcast yma, just yn cael ei brynu allan gan fel ein grandawyr amazing ni, a wedyn, just fel, lle ni just gweithio nhw. Nw, dyn ni peint i ni. Fydd. Lauren Brechta ydy'r person oedd ti'n meddwl amdano. Y designer. Y designer. Dim syniad be mae'n neud rwan. Mae'n popio fyny weithiau. Oedd yn gweithio i Twitter am rhywfaint. Oedd. Nath o'n benderfynu ffwcio mynd o. Do. So mae'n deud ar i'w talu Wikipedia fo na y pen mwy adnabyddus amdano di tweeti a pull to refresh. Wel, mae hwnna'n swnio'n cool. Mae'n 38 a mae'n di his life's greatest sort of. Wel, yn tydi bywyd yn ôl ni, really. Ar ôl ti cytio 38. Efo dewis servers o felly, dyna oedd y peth oedd yn curo pen, ddechrau ni'n bangio'n pen yn y byn wal am hir, am fod, oh my god, beth dwi'n dewis yn wrong, ond wrth gwrs ti'n gallu just symud. A beth dwi wedi sylwi, mae lot o bobl techies o Twitter wedi neud, ydy mae nhw wedi setio fyny servers i hunan. So mae gen ti... website Mac Stories, mae nhw wedi setio un fyny hunan, so mae nhw'n just a username at Mac Stories, rhywun peth ai e-bost nhw. A wedyn mae gen ti rei yn yr Icon Factory di wneud rhywun peth, ond beth ti'n gallu wneud hefyd ydy, os ti'n berchen ar URL, fatha dwi'n berchen ar spellcheck.co.uk, fyswn ni'n gallu fod ar instance fy hun, ond wrth defnyddio service... dwi wedi reid o fewn yn y notes yma, pwy oedd o da? Dwi'n meddwl, dwi wedi. I hostio fel? Ie, mae hosting service specifically, fatha e-bost, fatha fastmail ar gyfer... Fatha WordPress ar gyfer... Ie, mewn ffordd, ie. So ti'n defnyddio URL dy hun, ond yn defnyddio i server nhw. So wedyn, os y neb arall wedyn ar server chdi, heblaw chdi, os na ti'n gwahodd bobl eraill arno fo, so wedyn ti'n gallu fod yn mewn rheolaeth llawn o dy server di, ac i di contio neu be bynnag tisio, gymaint tisio, a fydd neb stopio chdi. O diwedd, just y peth o'n eisiau. Mae Bryn yn gallu rhedeg. Gyda'i rhedeg the right wing thing, full on. So Mastodon, da ni arno fo, joio fo, bach mwy ddorol. Mae post.social hefyd, dwi ti ar hwnna bach mwy, dwi heb fod yn checio fewn ar hwnna. Mae o dal ipyn bach fwy o American News Centric ag Japanese photographers. Wel. So mae ipyn bach o weird balance mynd maen. Dwi'n meddwl sut fod y Japanese photographers ma di ffindio fo ac yn postio lot yn fo. So mae nhw yn rhannu lot yn fo. A wedyn mae gen ti the US News. Ond ia, dwi'n siŵr faint o hir ni lle gymryd i hwnnw ddod i Brydain o ran os na neith. Dwi'n meddwl be mae Mastodon angen ydy, mae angen, fatha gen ti Mastodon.social ydy'r un o'r prif servers sy'n na, ag tan fod na un server sefydlog, am fod mae nhw wedi bod yn cael trafferthio na herwydd gymaint o bobl sy'n efo, rhywun peth a Twitter yn y dyddiau buan, tan fod na un sefydlog iawn yn dod i fewn, ac dwi'n meddwl na'r cwmni sy'n mynd i wneud hynna ydy Medium, gwybod y service yna. So maen nhw efo'r service dwi'n meddwl beth dio, at me.social dwi'n meddwl dio. So maen nhw efo hwnna ac maen nhw mynd i ryddhau o mewn chydig ac dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i wneud push mawr ar gyfer o i drio cael lot o bobl i fewn ar ei server nhw ac hefyd mae gen ti WordPress sydd yn mynd i wneud push mawr i fewn iddo fo. Automatic sy'n mynd i wneud o, trwy WordPress ac trwy Tumblr. So, peth yn y meddwl Hen Giant. O peth ydy mae WordPress di bod yn neud, so mae gennau fet sy'n gweithio iddyn nhw, a mae nhw wedi bod yn fatha
gweithio brysur yn y cefndir, really, adeiladu'r fatha system yma, so dim just i blocio, ond actually creu fatha siop ar-lein, fatha beth, fatha rhyw sort of mix and match thing, lle gyd i adeiladu dy e-com platform o bob dim ynddo fo, so mae nhw wedi bod yn trio really adeiladu ar y gwaith cynnar o'r cod. A beth dwi'n meddwl, fel ti'n deud, nid yn unig fydd pobl allan coalesio gwmpas un platform, dwi'n meddwl fydd lot o'r gweinyddion bach yn cael lawr a bydd, chys ar ôl i pobl sylweddoli, mae'n troi allan, mae'n costio lot o bres i'r udag. Ie, dyna ma nhw wedi bod yn sylweddoli, de. Dyna pam mae lot o'r servers ma wedi gorfod cael lawr derbyn pobl, a ti'n gorfod ceisio i fod yn aelod yn efo, a o'n i'n gorfod wneud hynna ar un fi, o'n i'n gorfod esbonio wrthyn nhw pam dyle fi fod ar un amdan typography. So nes i yrru links iddyn nhw amdan, tywod, beth fy ngwaith, basically. A fydden ni'n ddordeba, a wedyn, so ma na rei, a fatha un i fynd efo'r stories bullshit, be bynnag gewch chi Iest Test, mae un yn cael lawr mewn pethefnos rhywbeth fel ydy, be oedd enw fod a, dwi'n cofio be oedd enw'r actual server, Mastodon.lol. So mae hwnnw'n cael lawr oherwydd Hogwarts, the game. Stori mae fi, right? So, nes i ddarllen yr erthygl ma a just cael bach o what? Moment. Achos ti di bod yn chatio fy ni amdan Hogwarts Legacy. Oherwydd mae'r map di bod yn wir edrych mlaen i chwarae'r gem. Mae di bod darllen y llyfrau gyd ers fod yn tua 7 oed nhw'n fath o la. Ac ti'n bod yn caru'r byd mae gyd. Super excited i. A wedyn dwi yn darganfod ar y pryd, mae yna rhyw cancel culture thingy going on ac backlash yn Iestyn erbyn. newydd darganfod be di turf. Ac ni fel, Iestyn. I mean, oedd y byd... Dwi'n hen? Mae'r hen a ni. Oedd y byd mor fatha sunshines and unicorns a dyn ti'n darganfod hynna i gyd. A wedyn mae J.K. Rowling di spoilio fo'i gyd. So, sorry, da ni di jumpio fewn yn ganol dy sgwrs di. So lle pa ffordd da ni'n mynd fan, dwi'n gwybod. Mae gynna fi lot o notes. So, mae rhywun yn ti really eisiau chwarae fo. Cyn i chwarae fo, ond... Ond wedyn, nes i ofyn wrth y mab, wyt ti di clywed amdan bobl sy'n gwrthod chwarae'r gêm ma oherwydd rhyw reswm? A nath dwi wedi gweld cwpl o bobl, ond dwi'n di rili edrych arno fo oherwydd... Mae o yn y byd fod, diolch yn rili di popio fyny o gwbl. Ond wedyn, yn pobl sydd 25 plus, rhywbeth fel eich, mae o yn dangos fyny'n amlwg, ac wedyn nes i ddarllen erthigol, yr erthigol yna dwi'n meddwl o? Ti di gyrru fo i ni amdan, bod yr instance mae yn cael awr y gyd achos bod... hwnna oedd y thing nes i yrru chi, ond mi oedd na erthigol arall nes i yrru chi do, ac oedd na ddisgrifiad yn hwnna'n lincio i ryw stori arall yn trio esbonio yr timeline o be oedd i digwydd efo J.K. Rowling ar Twitter efo trans movement, ac nes i ddarllen o ac o'n i dal yn dall be ffoc maen nhw'n ffrio amdan, dwi'n mynd dall rhywbeth amdan fod merchaid yn gweidiad fod pod dynion ddim rhywbeth people who menstruate sydd yn derm hollol normal ti'n be if you cut me don't we all bleed I mean ti deitha fi bod dyn ni'n bodlediad fan hyn sydd yn inclusive trans rights a human rights so ni ddim yn deud hynna. Mae J.K. Rowling ddim necessarily yn credu hwnna, ac yn hytrach na cadw ei barn i'w hunan a peid y brif o bobl, mae hi wedi dyblu lawr. A unwaith eto, having a completely normal one, a wedi sgwennu nofel cyfan amdan online stalkers. Un o'r... Stalking trans people. Cormorant Strikes. Dyna fo. Which o'n i'n arfer darllen, a wan dwi fel, unwaith eto, dwi'n un o'r bobl sydd yn mynd, ti'n bo be? Mae yna ddigon o lyfrau, mae yna lot o lyfrau allan y byd. A mae di dechrau podcast newydd hefyd, do, yn trio atab y cwestiynau am be di'r problema.
Dwi dal ddim yn dallt beth di'r issue, ond dwi dal yn dallt beth mae di ddeud, really. So, Wel, nhw'n ni'n dau Bryn. Mae Bryn from a legal standpoint, achos mae hwn i dechrau, oedd e'n dechrau hefo achos cwrt. Well, so... achos cwrt gyda menyw oedd wedi cael i diarddel o'r gwaith am... Ond te Bryn, wyt ti'n cofio fwy manwl na fi? Oh, god, dwi'n cofio. So ddynes wedi cael ei diarddel o'r gwaith achos oedd hi wedi cwestiynu yr inclusive language oedd yn gleisio fel people who menstruate. Ac oedd gath hi... Wante, i ddechrau fo, os gaeth hi diarddel o'r gwaith... Dwi'n allan ôl bych am bellach na hynna, so... am fod yn transphobic, ac oedd J.K. Rowling wedi tweetio fel i deud bod hi'n totally yn right. Mae'n canghenion o feddwl yn yr syniad bod yn deud dydy dwi ti'n methu newid o fod yn ddyn i dynas. Sex is real yr stuff yma i gyd. So mae gen ti mae'r syniad bod gen rei pobl na'r syniad os ti'n newid o un i llall then ti'n Diolch actually cyfri. Dwi'n cyfri ti'n chwalu'r gwahaniaethau rhwng pobl a dydw ti ddim yn so mae'n lot o go iawn, dynas go iawn, be bynnag fath o beth. Feminists hun gan amla yn teimlo bod hwnna'n ymosodiad ac yn deud, well hold on, dydy bod yn fenyw ddim y peth sanctaidd amazing ma oedden ni wastad wedi credu bod o, os dio hi mor hawdd i rwy'n oedd wedi cael ei geni fel dyn i symud drosodd iddyn nhw. So maen nhw'n galw nhw'n trans-exclusionary radical feminists. Y turfs ma. Y turfs. The turfs di, yes. Dyna di'r term, dyna beth mae'r term turf. So, yn hytrach na bod yn intersectional a gweld, hei, mae codi pawb fyny. It's a great idea. Gawn ni cefnogi bobl the underdogs, oedd menywod, historically underdogs. Black folks, historically, underdogs, by pawb, gawn ni codi pawb yn yr un pryd. Na, mae hein yn old school feminist sydd wedi ffigur allan. Mae unrhyw attempt i godi bobl eraill yn gwthio ni lawr. Mae o kind of fel rhyw supremacist syniad yma o... Mae yna hyn a hyn o ddeffiant i fynd rownd, ac os di rwy'n arall yn cael o, da ni'n yn cael o. Mae'r hawliau rhyw pai. Ac os di rwy'n arall yn cael o, mae obviously yn golygu bod merched yn cael ei dibrisio. So dyna di lle mae hi di dod o i ddechrau fo, ac nath o cychwyn hefo hoffi tweets. Bobl Cymraeg fel hefyd. Ti di dysgu Cymraeg, ti'n mynd Cymraeg gywir. Venn diagrams yw bywyd, boys. Venn diagrams mawr. Gan amla, maen nhw gyd pretty much yn edrych fel cilch, right? Just... put them all in the circle. So, a rising tide raises all. Mae'r straeon, diolch i Twitter o falle, mae'r straeon yn cael ei amplifio sydd yn codi stwr. Graham Linehan wedi mynd yn completely off on when, dwi'n gwybod sy'n ti'n gwybod am hynna, Iest, mae o... Pwedi Graham Linehan. So, boi sgwennodd Father Ted, the IT crowd. A mae o di cael ei hynna'n fewn i ryw weird spiral o gasineb yn erbyn bobl trans. A just ydi completely fel... Just get off Twitter. Mae o'n actually fel... Mae'n actually like militantly campeinio yn erbyn... Oh my god. Bobl trans. A ti just fel... Sut ti'n campeinio yn erbyn literally... a bobl, like a type of bobl. O'n straeon yn codi ar social media bach yn dweud bod na dynion yn cael get away o amharu ar merched mewn toilet oherwydd oedd wedi dweud bod nhw'n ferched ac oedd y polis methu neud i byd. Which never happened to anybody. Please, dangos i fi achos lle mae hynny wedi digwydd, please, diolch yn fawr iawn. Dwi eisiau gweld y receipts. A lot o'r storïau fel y codi yn... Ac... Mae'n emosiynau... Fi'n credu beth ydy. Mae y syniad ma lle nad ydy bobl privileged fel... J.K. Rowling wedi cychwyn fel mam sengl, wedi gweithio i ffordd fyny, great. Da iawn hi. Ond wedyn, ddim yn gweld ei safle hi o pŵer
ddim yn gweld y privilege sgenni hi. Mae'n not, dydy, oherwydd fod mae hi, ar ôl i'r llyfrau gyd ddod allan a wedyn, mae'n dweud, mae Dumbledore yn hoiw, ac wedyn ti'n meddwl, gret fod hi wedi sgwennu darn efo hynna mewn meddwl ar y pryd. A wedyn ti'n darganfod fod nhw efo rhyw feddylfryd arall am pobl eraill. So yn y flynyddoedd dwytha mae yna mudiad newydd wedi codi o'r nhw The LGB Alliance. Mae nhw'n swnio'n horrible, dydyn nhw. Wel, oedd nhw'n honni... Mae nhw fel rhyw front group neu beth. Wel, ia, oedd nhw'n honni rhyw radda bod y canolbwyntio ar hawliau i... The T. Y T yn amharu'r hawliau yr edrych i gyd. Eto, pai. Wel, ia, a dyn oedd nhw'n... So mi o'n a helentio'r yn ystod Pride chydig bach flynyddoedd yn ôl lle o'n a grŵp trans wedi... cael bod ar blaen yr pared, a dyn o'n y grŵp o merched o yw di dod i'r sy'n blaen a dweud na oedd nhw'n cael a nhw oedd yn gorau mynd ar y blaen. Chyd bod rhaid o blaen i'r merched trans yn meddwl bod merched lesbian ddim yn cael... Ddim yn cyfri, ddim yn... I ddod nôl i pwynt y stori, yes. Sorry, just gorffan... A dyn nhw'n un tamat hefyd yn ddiweddar i wneud efo rhywfaint o'r stwff o gwmpas Tavistock Centre y Llundain lle oedd o'na honiadau bod rhieni yn gweld bod I plant yn hoiw a dyn nhw'n dweud, yn trio gwthio'r syniad yma o bod nhw'n trans a dyn bod nhw'n cael conversion therapy by the back door. So, mae'n a lot o... Mae'n a lot o... Beth ydy'r gair? Mae'n a geiriau... Mae'n a lot o straeon mawr, a lot o achwyn, a lot o... teimladau cry yn mynd o gwmpas sydd yn neud o'r anoddach I actually cael sgwrs call sydd yn feddwl wedyn yn trio adeiladu a fel mae Sioned yn dweud trio ffeindio'r intersectionality na I trio codi pawb yn y trach na Ydy hwn yn un o'r rhesymau pam fod Nicola Sturgeon yn camu ffwrdd oherwydd y pethau mae hi'n trio newid yn yr alban Dwi ddim yn gwybod. Wel, dwi'n meddwl o'n I beth fynd allan yn iawn os bod hynny'n un o'r ffactora. Ond mae hwnna'n sicr yn cael ei gysylltu. Dych chi'n teimlo, da ni wedi bod trwy ar y siow ma, da ni wedi bod wneud ars didli sgwat o flynyddoedd, llawer gormod I fi gyfio ar hyn o bryd. Mae o'n un arall o'r paradigm shifts na, yn dydio, mewn bywyd lle mae bobl trans maen nhw wedi yn hanes o dwi'n gwybod ysdio dal yn wir erbyn heddiw wedi gallu bod yn nhw I hunan lot mwy yn y blynyddoedd diwetha a mae bobl wedi goffod gwynebu bodolaeth bod bobl trans ddim wedi bod yn cuddio neu yn goffod cuddio llai fel petai a mae just yn fater o symud ymlaen achos mae yn Bryn fi dwi just ddim yn dall ffocin derbyn pobl am pwy ydyn nhw os na fod nhw'n cefnogi mae cymdeithas os na fod nhw'n erbyn pawb arall mae cymdeithas anthropologically sociologically wedi rhedeg ar certain unspoken rules a un o'r unspoken rules na oedd o ti'n cael dy geni a na be oedd ti mewn yn Gymru, enghraifft, yn diwylliant ni, diwylliant gorllew yn Ewrop. Mewn llawer o llefydd rownd y byd, mae gender lot mwy fluid. Ond yn cymdeithas ni, mae wedi bod yn hynod o strict. Bydded o hynna oherwydd crefydd, a mae hwnna'n whole of the thing. Pan wyt ti'n meddwl, y pella dwi'n mynd o'th Christianogaeth, o fy magwriaeth Christianogol, y mwyaf ti'n edrych yn efo o perspectif di hwn ddim yn iech di hwn ddim yn gwbl yn iech ond wyt ti'n edrych ar cymdeithas Brydeinig fel mae di bod allai weld to hun dipyn hun yn ni
yn cael rhyw ofyn amdano fo, fel bod un o'r pileri o be maen nhw wedi arfer hefo rheolau cymdeithas yn cwmpo, sydd yn ridiculous pan mae o just yn fater o dewis unigolyn i fod yn nhw ei hun. Beth ti hefyd ystyried ydy ffaith bod ti sôn am llai na dwi'n gwybod gwmpas i'w gancel yn yddodd lle oedd bod yn hoiw sa'ch ti cael dy rhwyd yn y carchar. Mae'r syniad bod... yn syni rwy'n amdan bobl fel y LGB Alliance. Wel ie, mae gen i dal bobl... Bod na dal ddim sympathy fanna. Wel ie, ond fel ti'n dweud, mae'r bobl dal allan yna sydd efo historical convictions am sodomy, mae nhw dal actually criminal records am bod nhw hun. So mae'r fel y pobl yn dod allan fel oedd y mudiad yn cael mwy o adnabyddiaeth, mae'r sgwrs yn symud ymlaen ac dydy y fras, dydy'r sefyllfa ddim reidrwydd mor wal ag oedd o. Dyna beth yw'r backlash yma de. So fel ti'n dweud, mae pobl trans yn dod yn mwy amlwg, mae'r sgwrs hefyd yn symud ymlaen, a mae fwy o bobl dod i dallt beth ydy'r sefyllfa, beth ydy, da ni dod i fwy dallt be mae pobl yn teimlo, a sut fydda ni helpu nhw os bod nhw eisiau mynd amdan llawdriniaeth i newid confirmation ie. O'n i'n methu o'n i'n trio meddwl be oedd yr fersiwn Cymraeg naci trio meddwl be oedd yr gair Cymraeg am fatha yr confirmation affirming surgery dwi'n bod i enw fod yn siwrna ers i ni fod yn blant mae pethau di newid gymaint. Dwi'n dall mae di newid gymaint ers i mam a dad fod yn blentyn. A dwi'n gwybod os da chi'n cofio, dwi'n gwybod os di newid i fod yn ferch erbyn hyn, ond oedd o ar yr Antiques Roadshow oedd o, neu rhywbeth o blentyn bach blond ma o De Cymru. Mae'n sicr yn byw fel menyw, fi'n credu. Ia, ac oedd o'n cael ei bigo ar gymaint ac yn cael ei ridiculio. Lauren. Ia. Ond yn Gymru, mae gen ni Jan Morris. Mae Jan Morris, ti'n mo, fi oedd hi yn hi hun, cymaint ac o'n i'n nabod hi, ac yn ffigwr y mywyd Cymru, yn awdur arbennig amdan y wlad, a beth wedi cwestiynu, really, fel, ti'n mo, so ti'n cael, mae fel mewn pentre, bod rwy'n yn dod ar y dechrau, allai ddychmygu mewn pentre hefyd, mae'n mynd i fod yn lot o fel, mae rwy'n trans yn mewn pentre. O diw, o fewn blwyddyn, maen nhw jyst yn rwy'n sy'n byw yn y pentre, cos mewn pentre, ti'n gorau fel, just car ymlaen a ti'n just gorau neud o'n dwyt? Da ni wan da ni wan o'r oed o yr 70au hwyr 80au cynnar. Dwi'n cofio o'na backlash anfarth ar gyfer storyline yn EastEnders bod yn sôn amdan un o'r cymeriadau wedi cael AIDS. Oedd gen ti'r scandal i wneud efo Brookside, efo dwy ferch yn cael Bobl y Cwm? Nath Bobl y Cwm hefyd? Bobl y Cwm hefyd. So mae'r ymwybyddiaeth a dealltwriaeth yn datblygu a be really dwi'n meddwl ydy mae angen cymryd yr tymheredd allan o'r sgwrs a eista lawr a just actually siarad efo'n gilydd i pobl cael dall beth sy'n mynd ymlaen. Ond, da ni'n siarad am the polarisation o pob peth trwy social media. A trwy social media, mae bobl trans yn ffeindio'i gilydd, ond hefyd, mae bobl sydd eisiau gwneud newid iddyn nhw'n ffeindio nhw. A mae pobl fel, yn mynd i gweld o efo
Piers Moran, Graham Linehan, J.K. Rowling. Mae'r outrage yn tynnu sylw sydd yn hefyd yn meddwl pres. Ac yn anffodus, mae'r byd technoleg yn elw ar yr outrage na, sydd yn meddwl bod hwnna'n bod yr egni na dal yna, a fel ti angen tynnu rhywun yr egni na allan i ni actually gellu cael amser i sgwrsio a dallt yn gilydd yn well. Ac munud fydd ni'n neud hynna, fydd ni symud y sgwrs ymlaen. Fydd ni actually trio cael i dallt yn gilydd. Werthu nofelau a papurau newydd. A dyna di thing lle mae'r heb yr outrage. shitstorm yma i gyd i cychwyn ar Twitter. A wedyn mae pobl oddi ar Twitter wedi, fatha ni'n neud, i symud i Mastodon, a mae'r server yma'n cael lawr oherwydd fod y person oedd yn rhedeg y server yn gwrthod derbyn threats y bobl oedd ar y server i ddeud stopia bobl siarad am y gêm Hogwarts, da ni'n misio gweld o ar y server yma. A oedd y person sydd yn hoiw, dwi'n meddwl ydi o'i hun, am fod Mastodon.lol yn tawtio ei hunan fatha LGBTQ like a safe space friendly. Yeah. Ac oedd o'n gwrthod deud, os da chi eisiau siarad am y gêm, cwch chi siarad am y gêm, ond da chi ddim i fod yn ffiaidd wrth eich gilydd yma. A wedyn, unwaith o bobl dechrau troi yn erbyn ei gilydd, a o'n dweud, na ni, dwi wedi cael digon o hyn, dwi'n cael o lawr. So mae'r toxic wasteland na'n gallu symud o un berwi drosodd, ti'n hollol iawn. So dyna di'r y peth sydd yn dda ac yn ddrwg am y peth ydy fod mae'r pobl ma'n mynd i ffindio ei llefydd am fod mae yna Mastodon servers allan sydd yn alt-right servers. A hyn ydy'r problem wedyn, mae bob ochr y symud i'w cornelu hynna'n ac ond y siarad i'w hynna'n. A beth sy'n digwydd ydy, mae unrhyw fath o maen nhw ond yn mynd i fatha echo chambers. Mae'n echo chamber yna, ond mae i gyd hefyd yn dibynnu ar sut wyt ti'n defnyddio fo. Am fod mae'r pobl dwi'n dilyn tua 100 erbyn hyn, ac maen nhw wedi cael ei wasgaru ar draws servers wahanol i gyd. So dwi'n cael mymryn o hwnna, mymryn o llall, ond maen nhw gyd, ti'n creu bybl dy hun mewn ffordd yn yr achos yna, ond efo Mastodon ti dal yn gallu mynd i edrych ar beth sy'n mynd ymlaen ar server fi. A wedyn dyna lle nath y bobl yma mynd yn wallgo a colli plot, oherwydd nhw'n methu cytuno ar yda ni'n mynd i siarad am y gema a'r problema ta ddim. A dwi eitha hapus am y server nes i ddewis am bod dwi'n meddwl fod na ffrau mor ddrwg yn mynd i ddigwydd amdan Comic Sans a Papyrus ac fod pobl yn mynd i ddisgyn allan gymaint ag sketch SNL. Ond os da chi Papyrus os ys da chi isio server call yr un dwi di ffindio ag ydy social.lol wan mae hwnnw a dydych chi'n cofio ni'n deud amdan os da chi'n talu amdano fo chi ydy'r bla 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 ond dydy hynna ddim yn mor wir amdan hwn oherwydd fod dwi'n trio talu am server fi ond dyn nhw'n misio pres mae pob bynnag sy'n rhedeg server typo.social fod digon o bres i rhedeg o. Lovely. So, ond mae yna allan yna o'r enw social.lol a mae pawb arno fo i weld yn really nice a caredig a cael ymlaen efo gilydd. Ond i gael ar hwnnw, ti'n gorfod talu $20 y blwyddyn a ti'n mynd i omg.lol. So, ac mae pawb i weld yn fyna i weld yn really nice. Ac os ni ddim ar yr un dwi ar y funud, hwnnw fys ni di mynd efo. Ond mae o'n anodd am fod y rheswm be dwi di sylwi ar fod ar Mastodon am yr mis 6 wythnos dwytha ydy mae o'n teimlo
fatha Twitter yn 2010, lle oedd pawb yn ffrindiau falle. Ac oedd y stori yma o Hogwarts ac yr server yn cael lawr, really wedi fatha dod fi nôl i fewn i, hwn di byd gwir. Mae dal y pobl twatlyd ma di datblygu, ti'n mynd saff o'r wrth nhw'n mae'r protestiadau 15-minute cities ma yn ar un ochr yn hilarious a corddi rwy'n achos dyna be ydy disgwrs ar-lein rwan ydy polarisation neb actually'n checio be maen nhw'n siarad amdan a just chwipio fyny dicter a dyn ni'n gwybod hyn dych chi'n angen podcasters i ddeu hynna ddech chi? Mae'r syniad mae cyfadda bod ti yn wrong yn dangos rhyw fath o wendid am haid i ti fod yn hollol sicr ti'n eisiau dangos unrhyw fath o fygythiad i dy masculinity di i dy worldview di Wyr ydy'r beth diddorol o'n i wedi bod yn siarad efo therapist i ddiweddar oedd y syniad yma bod dwi'n cael traffath i rhyw fath i ryw ffordd dwi'n beth yw gair jealous eidigeddus o bobl sydd yn gallu bod mor sicr yn ei ffydd i ryw radda achos dwi'n edrych ar y byd yn meddwl fatha hang on mae'n anfarth o gap o rhwng y du ar ochr chwyth i'r gwyn ar ochr yma fatha beth ti fatha bes mae'n anfarth o yn y canol a dydy cytuno dydy dod i'r canol a sgwrsio a dod i dall i gilydd y well dio ddim yn sain o wyndid mae'n actually sain o fod yn oedolyn ydio fod yn oedolyn ydio mae just dwi'n mynd deall nes i gamgymeriad un tro dim ond un tro nes i gael eich fod na lot o adegau di bod ond os o neb di pigo fi fyny arno fo ti'n di cael dy ffidio allan eto ond o'n i just yn fod nath roi'n dwi'n dilyn ar Twitter nath o ofyn nath o fi what's the best macronutrient tracking app out there i tracio carbs, protein, fats bla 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 ac wrth gwrs o'n i di bod trwy broses yna 5 blwyddyn yn gynharach a so nes i atab yn ôl a deud you just don't need to do that what you need to do is the bla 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 ac nath o weld hynna'n offensif a cymryd o mewn ffordd agresif ac fod o'n i na bod ti'n negeitio be oedd o'n trio wneud yn lle fyswn ni just yn mynd a dweud listen, this is the best app to do this but maybe you should look at this fyswn ni'n gallu geirio fo mewn ffordd well a wedyn so nath o dweud how rude of you to tell me what I should do with my life Ac wedyn oedd, oh my god. Mae hwnna'n cymryd pethau braidd yn serious yna. Os dyna di peth, os ni'n siarad wynab yn wynab efo fo, o'n i'n teimlo fatha shit am ddiwrnodau wedyn. Ges i rhywbeth tebyg gyn, Charles Arthur oedd yr technology correspondent yn y Guardian. O'r y Guardian di cael rhyw fath o ymosodiad a bod rwy'n dweud fatha iframe injection a bod nhw'n syrfio dodgy ads a falle. Ddari o popio fyny wedyn o dweud the risk has been eliminated, everything's back to normal. Fe ydych chi'n really eliminatio risk. Fe chi mitigatio ac avoidio fo, di risk byth yn cael ei... So mae risk dal yna. You need to have a risk assessment ready. A mi o dod yn ôl fatha Sarkieg yn dweud fatha dwi'n licio ffaith bod chdi'n meddwl bod chdi'n gwybod mwy na pobl sydd yn astudio'r peth yma. A mi o dweud dwi'n licio a nes i dwi'n bach yn Sarki yn ôl a dweud dwi'n licio bod chdi'n meddwl bod fi ddim yn gwybod mwy. Basically double down Ges i matsab yn ôl i hynna well we've dealt with the situation okay fair enough a dyna di peth oherwydd na text a dwi ti ddim yn cael y context o sut mae'r person yn siarad mae o'n gellu spiralio out of control really cyflym just dyna be ydy does na ddim oedolyn yn ystafell does na neb yna mynd, okay, dyma
gen i just eistedd, ti'n mo beth, ie. Dyn ni ddim yn mynd i ddatrys fragmentation o gymdeithas. Ond i ryw radda, ma hwn i ryw radda fod i helpu fath o beth, chys y ffaith bod da ni fel da ni fel grŵp wan yn eistedd gwmpas, bydd hwn yn cyrraedd allan ar y we a mae pobl yn gryndo iddo fo. Oes na ddo? Probably, but just let's assume for the sake of argument bod y pobl yn gryndo iddo fo. Mae na more than zero chance bod rwy'n yn mynd i glywed o. Da ni fan ma wan yn dweud, fel oedolion yn cyfadda, da ni ddim yn dallt yr holl stori. Mae gen ni'n syniadau beth sy'n mynd ymlaen. Mae gen ni barn, mae gen ni preconceptions a biases a bob dim ar whole lot yna. Da ni'n mynd o gwmpas y byd trio neud y gorau, ond eto, da ni hefyd ddim yn mynd o gwmpas dweud, fi sy'n iawn, pob arall yn wrong. Da ni fatha yn dweud, da ni wrong. Moto'r whole thing ma di heb barn a gwybodaeth. Heb barn a gwybodaeth. Da ni... Na, barn heb ymchwil. A dyna fo, dwi'n mynd i'n gwybod beth i moto'r sioe ma. Heb ymchwilio. A mae hwnna bwyd, da ni'n neud cangymeriadau, da ni'n neud hwnna, da ni gyd yn dysgu ac yn trio tyfu, a hwnna di'r whole point hwnna fo. Di fatha... Mae'n just cael sgwrsiau fel ma efo pobl yn dweud, dwi ddim yn gwybod y holl stori, ti ddim yn gwybod y holl stori, be mynd i siarad a trio dallt y stori efo'n gilydd yn well. Swn i'n lyfio, os gen ni wrandawyr sydd yn mynd trwy stuff fel hyn, neu sydd yn wrandawyr trans, neu sydd isio just rhoi ni ar y trywydd cywir, please cysylltwch efo ni ar toot.wales. Ond fod Mae'r gallu pasio'r Iest Test a fod fi'n dallt rhywbeth ar ôl chi esbonio fo. Wyt ti ddo? Dwi'n mynd gwybod os da ni di... Da chi di chislo rhan fwyaf o'n fwy ffwrdd, os ni'n dweud. Brilliant. Dwi'n dallt wan beth da chi'n feddwl oherwydd fod... Am fod o'n i'n dallt yr ochr fod gynti'r bobl ma sydd ddim yn cysidro y pobl trans ma fatha equals mewn ffordd. Mae'r gymuned trans wastad o fel cychwyn y civil rights movement i bobl hoiw. Mae bobl trans wedi bod ar flaen y gad, ond byth wedi bod yn... Mae nhw wastad wedi bod fel mewn unrhyw ddeddfwriaeth neu rhywbeth fel yna, just yn sort of cael ei gwthio i'r ochr wastad, just yn cael ei sort of... a maen nhw just, ti'n mo, just yn bobl dramatic a performers dyn nhw a drag queens dyn nhw. Ti'n mynd i feddwl, fel y theori ma o... Do'n nhw ddim mor serious ar bobl ella. Ti just fel... Ydyn nhw Marsha P. Johnson. Taflodd y carreg cynta'n Stonewall. Stonewall, so mae'r... Explain. Short story. So, y Stonewall riots oedd... Dwi'n clod renw. O hwnna oedd y flashpoint ar gyfer fatha'r... civil rights ar gyfer pobl LGBTQ a falle. O be oedd yn digwydd oedd heddlu y radio lot o'r clubs a balle ac yn arrestio pobl am bod yn hoio balle. Oedd hwn y cyd, yr flashpoints mwyaf oedd the Stonewall Inn yn y West Village yn New York. Pa flwyddyn oedd hwn? Ti'n cofio? Fel 60 Na i ymchwilio tra bod ti'n... Yn y 60, ie. 1969. Ti amser ma. God, mae bob dim di digwydd yn 69 do. So ar un o'r raids ma, ddarin y riot gychwyn. A dynas trans oedd y cynta i daflu'r garreg cynta i fynd. Da ni'n bloody blin. Dyna lle doedd Pride fel parade oedd o fatha protest march oedd o i gychwyn efo a wedi datblygio fyna. So mae gyn ni ffigurau trans sydd wedi bodoli yn y mudiad ers fan cychwyn yr holl beth. A mae'n bwysig i ni cynabod bod
pobl ma, so bod ni actually deitha cyn roed y visibility nhw'n dweud, mae pobl ma'n... Fysa ni wedi gallu... Fysa ni wedi gallu cychwyn ar y siwrna yma heb y pobl ma. So, be hem i ni just eitha peidio bod yn gas at y gilydd. Dyna beth sy'n mor tris bod y gymuned hoiw yn fragmentio yn erbyn i hunan. Weithiau efo pethau felly. Ond, o'r tu allan mae rhan fwy o'r cysineb yn dod dwi'n ama ar misogyny. Achos beth ti'n gweld hefyd efo lot o'r mediadau hawliau sydd fel mwyn datblygu. So, fatha y suffragist movement fel nhw'n eisiau cael yr bleidlais ar gyfer merched. So, yn y cychwyn, oedd y movement yn ffocysu ar merched oedd efo pres ac yn... Cefnog So, ond da ni'n siwr fod ti pob merch, just i'r heian ma, just yn y top fath o beth. Just y rhai sy'n gwybod be i neud efo fo. Be sy'n neud, ma nhw wedi darllen y papur a ma nhw'n gwybod pwy sydd yn hwn, ma nhw'n poeni amdan yr economi a pethau yma, lle. So mae'r syniad bod ac os ti'n rhoi dy hawliau i pobl sydd fatha mam sengl sydd yn trio codi tair o blant. So mynd yr hemp yn ei gyd. So mae'r hawliau ac yr beth yma yn ehangu dros amser. So da ni really... Dwi'n gobeithio bod ni mewn crombil newid. A dyna be sy'n creu y backlash ma. Mae fel Trump's America. So ti'n di cael Trump's America heb Obama's America i ryw raddau. So ti'n di cael Brexit heb Cambridge Analytica, dwi'n yn gwybod. Wel, peth hefyd ydi... Y pendulum yn swingio'n wyllt ydi hwn, lot o hwn. Mae'n iawn i ni gyfan... Chys peth ti'n mewn dan efo, just dwi'n mynd i fynd ar tangent bach o'r pwynt sydd efo Brexit. Peth ydi... Doedd hyn Europeaidd ddim yn berffaith. Dwi'n deitho ddim bod. Mae'n amhosib iddo fod. Oedd mi o'na problema efo corruption i ryw radda. O'na problema efo bureaucracy. Eich eich gilydd, ond by and large oedd o'n neud peth yn well. 52% yr amser oedd o'n iawn. So fel, a ti ddim yn wella pethau trwy just mynd i dy gornol a cael dy hyn i ffwr ac yn ti angen creu y cysylltiadau, ti angen cael y sgwrsia, ti angen darllen a gweld ac yn sgwrsio efo pobl a tynnu gwybodaeth mewn i gallu ogi ti wedyn i dyfu fel person. So dydy just dydy treatio dy gornol ddim yn helpu efo pethau yma. Chwarae teg, mae'r benod yma wedi mynd lawr lot o llwybrau da ni heb fod arno blaen. Dwi'n licio fo. Mae dal yn... Dyna di'r... Mae o dal yn amgylchynu... Tech adjacent. Ydy'r fediverse ma. Da ni di bod yn trafod o'r cychwyn oherwydd fod... Ti'n gallu dewis dy gornal lle, reit, hwn di'r gornal dwi'n plannu fy hun yn fo, ac un fi ydy'n typography, ac mae'n lot o rei wahanol eraill allan yna. Ond y peth dwi'n licio amdano fo ydy fod ti'n gallu dewis, fatha ti'n creu lists ar Twitter, dwi wedi creu lists ar gyfer Twitter Cymraeg, Twitter dylunio, ag Twitter fideo a falle, ond ma nhw'n tueddol o ffindio i gorneli ar y Fediverse ar Mastodon, ond ti'n gallu dewis edrych ar y llif yna a cymryd rhan yna fo os ti isio. Ac ti hefyd yn gallu edrych ar yr holl beth efo'i gilydd, fatha un lwmp. Dwi'n chi'n cofio'r dyddiau nôl lle oeddech chi'n gallu gweld Twitter yn fyw ar tweets yn dod i fewn. Y firehose. Mae dipyn bach fel na hefyd. Mae na ddarn lle ti'n gallu edrych fel na. Ac y ffordd dwi'n gobeithio wneud hwn i gyd
weithio allan yn diwedd ydi. Ia, mi fydd pawb efo'i gornal, ond mi fydd nhw yn cymryd rhan mewn gorneli pobl eraill a falle, a fod y ffrio yma, ti dal yn mynd i gael angytuno, ond oherwydd fod o mor fach, ac fod yr rheola mor gaeth, ddim caeth, ond ti'n gorfod dilyn rheola'r server, os wyt ti'n mynd yn erbyn hynna a dechrau fod yn dwat, ti yn mynd i gael dy dynnu lawr eitha cyflym. Dim yn y ffordd o Twitter lle ti'n blocio rhywun a reportio rhywun a wedyn nhw'n gorfod mynd trwy hyn, trwy llall. Os ti'n dwat arno fo, ti'n mynd i gael dy gicio allan eitha cyflym. Ffyrst beth i hefyd ydy, mae gan bod nhw'n gweinyddion llai, mae nhw'n tueddu bod yn hawddach i'w redag, chys yn ytrach na delio fo couple of 100 million o ddefnyddwyr, ti'n ond dechrau 1,000 o ddefnyddwyr. 1,000 sy'n ar un fi, ie. Mae'n nuts. So ie, dyna dwi'n gobeithio. A fod, dwi di, ac o'n i'n gorau pwyntio allan Carl Morris, ein cyfaill, amdano fo, am fod dwi di bod yn un o'r pobl na, sydd wedi bod yn anghywir am open source software a falle. Lle o'n i bob tro meddwl, os ti'n talu amdano fo, diolch yn mynd i weithio na di. Ond oherwydd caredigrwydd ag just ffydd pobl mewn y cymdeithas a sut fydrith nhw wella cornel bach nhw o'r internet. Mae nhw yn barod i roed i amser am ddim i wella hwnna. A dyna oedd lle oedd Carl yn dod o de. Mae oedd bob tro wedi trio dweud, os na i wneud hwn i wella hwn, eich wneud rhywun arall bigo fo fyny a cario'r bel ymlaen yn bellach a wella fe mwy. Ac dyna yn union ydy hwn. A mae Carl ei hun yn dweud, dydy o ddim yn berffaith. Mae cytuno bod o ddim yn berffaith hefyd yn sain o fatha ond ni'n neud o mwy berffaith fore a fydd o'n trio neud o mwy berffaith drwy'r wedyn a mae pethau'n gwella dros amser achos peth ydy a hwnnw'r teulu wedi bod yn gael o pobl yn gwaith efo datblygu machine learning ag AIs dydy'r peth da ni fel pobl ddim yn berffaith so yn ymhosib bydd ni adeiladu rhywbeth sydd yn berffaith dy ddim yn bosib so haid i ni beth i ddweud o plant fi Bryn I mean mae Shari'n amazing so chdi ddim quite so much 50-50 chance mae sio yin a yang does a fi di'r fod yang ond y peth ydi mae o'n fel ti dweud mae o'n da ni'n gweithio tuag ato da ni'n trio gwellian hynna trio datblygu hynna a fel o ti'n cael ti'n creu cysylltiad ti'n creu y sgwrs a fel am y pethau'n gweithio a dyn so ti'n Bryn, mae hwnna'n swnio'n fel really athronyddol ac yn diwedd mae gyd amdan teulu it's all about family wel does gennym ni'n ffrindiau of course mae gennym ni teulu ar y nodyn yna wow ti'n beth okay seriously Bryn seriously let's do it os oes na news i'w gael diolch byth yn mynd i topio dwi hefyd eisiau deud wrth bobl iwsiwch arc browser os da chi eisiau cod dwi wedi defnyddio mymryn bach yna fo ond dwi wedi bod mor brysur a heb di fod yn browsio llawer dwi wedi defnyddio ond mae'na updates di bod yn ddiweddar does Gwni ofyn erbyn tro nesa, gwni cael fatha the Bryn Test. Bryn Test ar arc browser. Dwi'n joio fo, iwsiwch o arc gan the browser company. A trio gweithio allan pam erbyn y sioe nesa. A na ni wneud full review. My dudes, welwn i chi ochr arall yn barod am Furious Fast and Side. Furious Bryn! Most important thing in life
will always be the people right here, right now. That's what's real. Hello? Dominic Toretto. You don't know me. You're about to. Who did this? Remember Owen Shaw? This is his big bad brother. He's a special forces assassin. They created a monster. Looks like the sins of London have followed us home. We're being hunted. Shaw lives in a world that doesn't play by your rules. Like it or not, you and your friends are a part of it now. I don't have friends. I got family. This time it ain't just about being fast. Can somebody just walk me through what we supposed to be doing? Yo, Roman, you need some fresh air? Just when you didn't think it could get any better, huh? We got mercenaries after us with enough weapons to wipe out small countries. This right here takes crazy to a whole nother level. So what's the plan, Don? One last ride. Nope, I'm not looking. What's up now? What's up now? What's up now? Hold it down like what's up now? Wel, dwi'n licio meddwl taw Luke Evans ydi seren Furious 7. Achos mae Luke Evans yn treulio'r whole ffilm ma yn y gwely ICU mewn ysbyty NHS sy'n edrych suspiciously American a mae The Staith newydd ddinistrio. That's right, pawb. Nathon ni wylio Furious 7. Mae'n cychwyn hefo blatant violence yn erbyn NHS staff ac yn mynd lawr o fanna. Iest, Bryn, fel da ni wedi sôn ar cychwyn y siow, nathon ni ddewis hon achos oedd neb really eisiau gwachio Death Race 2000. Wel, Vin Diesel yn sôn bod oedd arfer byw chwarter milltir ar y tro. Oedden ni'n gwylio'r ffilm ma chwarter awr ar y tro. Achos wedyn oedd yr advert ar ITVX am Candy Crush yn dod bob hyn a hyn. Ond, waw. Oedd o'n di colli fi reit yn cychwyn, lle o just mynd off, they say, if you want a glimpse of the future, just look behind you. I used to think that was bollocks, but now I realised you can't outrun the past. Yeah. Mynd on, what are you on about? Problem ni ydi, da ni heb watcha dim un o'r ffilms all. Da ni heb bod watcha y ffilm lle mae Luke Evans yn efo. Wel, dwi wedi gweld rei yn nhw, ond o'n i dal dim... Beth sydd yn y patrwm, dwi'n wedi gweld yn y trailer i Fast 10. Right. Lle... So ti'n cychwyn un stori, a maen nhw'n symud ymlaen i'r stori nesa, a maen y bad mawr yn cael introduction y stori nesa. A dyn, yn y ffilm wedyn, mae'n frawd i'r bad o'r stori dwytha. Ti'n gwybod beth di hwn? Anime logic di hynna. Ia. Ond beth sy'n digwydd hefyd ydy, maen nhw'n mynd yn ôl ac yn retconio so mae retconio cymeriadau bod nhw actually wedi bod yn neud rhywbeth hollol gwahanol. So, mae Statham wedi mynd o bod yn bad guy yn y ffilm yma i bod yn part o'r tîm yn y ffilms yn y dyfodol. Fy mhroblem i hefo Furious 7 Ie, fyd am gweld sy'n am digwydd. Nes i, so mae hwn o 2015, dwi'n gwybod bod Hobbs and Shaw yn bodoli.
Sydd yn, dyna oedd yn mynd trwy pen fi, trwy'r holl thing hefyd. Sut ffoc maen nhw yn partneri fyny ar ôl hwn. Ond hefyd, mae gen ti un tamod lle mae'n troi allan yn y ffilms this one. By the way, just dau caveat cyn ni cael ymlaen. Da ni, dos ar un o'n ni'n gwybod i'n byd amdan y ffilm series yma. So os da chi'n fans o'r ffilm series yma, sorry, ond not sorry. Dau, da ni'n mynd i... Da ni'n gwybod i'n am ceir. Da ni'n mynd i blyndro fiawn. Ti'n gweld Tokyo Drift, dwywaith? Da ni'n mynd i blyndro... Ar famwain? Da ni'n mynd i blyndro mewn i spoilers am ffilms nes ymlaen. So... Lle just deud... Tokyo Drift, y cymeriad o Tokyo ydi Han, yes? Ydi Han, ie. Han, Soul, O. Dyna wedi enw fo. Soul as in prifddinas Korea. Sydd ddim actually yn Japan. O. Han, Soul, O. O, man, oce. So, ysdi'n Korean, ond Tokyo based. A wedyn oedd gen ti'r boi arall oedd yn siarad efo... baldy guy Vin Diesel ond y boi yn Tokyo da ni'n cael un shot yn Tokyo lle mae Benoit Blanc fodd y boi ifanc a fynd i Tokyo Drift hwnna di acen go iawn y boi na oedd o ddim yn neud yn hwnna di acen o oherwydd oedd o ddim yn neud yn dda yn America nath o gael ei shipio off gen i fam o i fynd i Japan i fyw efo'i dad o i dysgu discipline iddo fo a wedyn gath o'i signo fewn i'r street racing y ceir ond mae Tokyo Drift dwi'n meddwl di'r ail ffilm ond ail ffilm yn y gyfres ond chronologically y pumad ffilm ac yn diwedd Fast 6 ddarin nhw wedyn retconio mae Sioed ar ei lladd Han ond yn y ffilms wedyn mae nhw'n retconio na actually ddar ei Hobbs yn gweithio efo Mr Nobody ddar ei ffeicio Ydy Mr Nobody? Mae'n oce Iestyn pan y cwestiwn efo Di Kurt Russell O reit, fod i Mr Nobody Mae'n retconio bod Han wedyn yn mynd i mae nhw'n ffeicio death Han iddo fo mynd off i fod y bodyguard i'r rhyw ferch sydd yn bwysig i'r plot yn Fast 9 ti di spoiler holl beth fan lle ni wedi awgrymu fod ni'n reid ffilms i gyd mewn het tynnu yn allan bob mis nadolig a gweld which yn y gyd fast franchise fyddwn ni'n colli'r 5 grand awr dwi'n fydd y colli fi I'm out fydd y revenue stream yn ffoct ys da ni'n ei hynna sorry guys ond so mae Jason Momoa wan yn cael ei retconio fewn Jason Statham? Naki Momoa Jason Momoa yn Fast 10 wel mae hyn yn confused newydd Aquaman yn yr un newydd Fast X mae'n cael ei retconio fel mab un o'r cymeriadau o Fast so ydy hwnnw yr 11th movie ta'r 10th movie oherwydd gyda ni Hobbs and Shaw y 10th so mae Hobbs and Shaw fatha Origins fatha Origins fatha Rogue Squadron fatha Origins Wolverine mae fatha just off i yn ochr fatha beth diolch part o'r main arc ond just branching os mynd i isten ôl gwrando Bryn yn fast sponio Mae gyd i wneud efo'r ffaith Mae pobl yn licio gweld pobl newid gers gymaint gymaint o ffilms a o'n i just rhywun beth o'n mynd trwy meddwl fi trwy'r ffilm be maen nhw'n mynd i wneud pan mae ceir electric yn cymryd drosodd o peth hefyd be maen nhw'n mynd i torri person yn pwys o bwtwm wneud make gear change noise ti'n mynd cofio yn Iest Test mae na bwtwm sydd yn deud fel sports mode naci ti'n meddwl be dwi wedi gwneud Moonfall sorry mae Michael Pena yn gwasgu bwtwm sports mode a mae Toyota fo'n gallu hedfan let's put this sorry Lexus let's get it right sorry posh Toyota let's put this baby into warp speed a mae'n gwasgu'r bwtwm so fydde ddim cael lot o bobl yn neud hynna lot o weithio fatha bobl newid ger
ond so mae'n lot... So mae wedi retcon Jason Momoa fel... A mae wedi CG o fo mewn I golygfeydd o Fast 5. Wel, fel Forrest Gump ma. So mae hwnna'n esbonio pam bod o'n yn flin. Tu ôl I bob dim. Wel, na, mae o'n fab I un o'r bad guy. Na, fel diwedd One Division a'r Bond ffilm na, lle it was Agatha all along. Neu it was Blofeld all along, ond Jason Momoa ddo. Mae Jason Momoa eisiau dial ar Toretto oherwydd fatha yn y ffilm yma, you killed my father, I will have my revenge. Ond ar diwedd y ffilm, maen nhw'n retairio, maen nhw'n gyd dweud, we're going to be all family. Inigo Montoya the movie. No. When you think they're out, they pull you back in. Anyway. So, beth dwi'n lyfio... NHS fucked. It's a conservative bombshell of a situation. Mae fel the post-2010 conservative government. Nes I spotio, actually, so mae'n yr logo ar tu allan y lle, a be oedd fatha military hospital oedd o, military facility. O be oedd y ffynnu oedd, ac fel ti'n dweud yn amlwg yn America oedd o, chys oedd y Humvees tu allan. Ond oedd y guards I gyd... Establishing shot I gyd yn dweud, London. Ond beth sy'n ffynnu ddod I, mae'r special forces I gyd wedi gwisgo mewn fatha police. So mae gyda'r police yn gardio military facility. A mae Statham wedi parcio I Jaguar gwyn o tu allan. Mae'r whole thing... A mae'n deud i'r nurses fatha, you take care of my brother. Or I'm going to come off back and find you. A mae wedi chwthu fyny'r whole fucking lle. So ti beth yn meddwl bod Bryn yn byw yn Llundain? Yeah. This is how I talk normally. Yeah. So... Isn't that funny? Ticket to London. It's all about la. Yeah. O beth dwi'n lyfio di ffaith bod enw'r production company sydd yn neud hwnna di original film. As in... Dwi'n gweld oedd y ti'n excited iawn am hynna. Just yr irony o'n fo. Dipyn bach fatha dwi'n gweithio I cwmni da yn ddi. I get it. If they make shit, well... Mae cwmni da. Just yr irony o'n fo, with original film. It's not though. Well, dwi'n licio meddwl, mae hwn yn fel Bond film, ond fel... Idiots. I Americans. Mae Bond films idiots, though, TBH. Ond mae hwn yn Bond film... Specifically targeted at idiots. Am fod mae hwn yn cadw graspio am the newest, furthest bullshit ever. A mae'n managio graspio fo dweud, look, bullshit! A wedyn dweud, I have more bullshit if you want me to find it for you. Oh my god, cant. So, nath o dweud atha, chyd peth ydy, ti angen, fel ti'n datblygu narrative, mae rhaid I ti cael rwla i'r stori fynd, does? So ti'n codi'r stakes, a ti'n codi'r action, a fel ar syniad ydy mewn fod I picio fel ti'n dod i'r diwedd. O'n i'n eitha licio y dechrau I ddeud, doedd o heb di cael ei wneud, doedd o heb di cael ei executio'n yn iawn. Dim, doedd o'n agos at berffaith, ond o'n I licio y narrative o, I'm looking through a window, a wedyn ti'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen, a wedyn mae camera'n tynnu nôl, a ti'n gweld y destruction a'r death a bob dim yn dweud, oh my god, what has happened here? A ti'n dallt lot am Statham yn yr... ond oedd o'n rhywbeth yn wrong amdano fo. Y ffordd wedi cael ei ffilmio neu rhywbeth direction. Does, right, so mae James Wan, da ni'n gwybod bod James Wan, y cyfarwyddwr sydd wedi gwneud Aquaman, hefyd. A Saw? A Saw, yes. Subtlety ddim yn peth. Dwi'n teimlo bod y ffilm yma'n gwybod I gynulleidfa. Dydy subtlety ddim yn Mae'r ffilms yma'n gwybod hyn. Allai ddim deud bod fi on board. Mae fel un o'r awgrymiadau oedden ni wedi cael ar gyfer y siow yma oedd wneud velocipasta
sydd, just googlech Velocipasta. Velocipasta. Mae o'n ffilm sydd wedi cael ei specifically greu mwyn bod yn ffilm di ddim. And thus, ddim I fi yn cyfri fel ffilm di ddim. Just i visualisio. Pasta as in gweinidog. Yn union. Dim pasta as in Italian hyfryd. So, dyma fy nghyflwyno di, o'n I ddim yn gwybod ta hwn yn y ffilm cyntaf lle da ni'n cael cwrdd â Decade Show. So, hwn yn greit I fi, o'n I fel, dwi'n on the ground floor fan hyn, hefo'r cymerid yma. Turns out, does ddim lot I wybod am, dim un o'r cymeriadau. He's a badass, that's all you need to know. He's a badden, he's an English badass, fel mae Kurt Russell yn gael fo. Be dwi'n lyfio Os ti'n gweld I ffilms arall o, unrhyw un o ffilms arall, Statham, ti'n meddwl, it's him. Yeah, basically, a transporter, be bynnag, union yr unig cymeriad. Mae gen ti fel Iestyn dweud, they said, wedyn mae Dom a Letty wedyn ar ei ffordd trwy'r anialwch a mae o wedyn yn dweud they say fath o beth a ti fatha ydy'r person sydd wedi sgwennu'r sgript actually just methu sgwennu rhywbeth so da ni'n ffindio allan so Dom yw Vin Diesel Letty yw Michelle Rodriguez mae'n troi allan mewn classic anime fashion mae gen I hi amnesia, di hi ddim yn cofio dim byd amdan bywyd nhw. Dwi'n yn gwybod beth sydd wedi digwydd fan hyn. Dwi just yn dod mewn... Mae'n dechrau fod hi wedi marw yn dweud, mae'n dod o'n i'n gweld I beth. So gafodd hi I lladd yn un o'r ffilms cynt. Ti di wneud ymchwil? Na. Dwi di gwachod lot o'r... Mae'n ffynnu gwachod y Cinema Sins videos weithiau a maen nhw just yn cael fits amdan y movies ma. So ti'n gwybod... Ie, dwi'n trio graspio fo o'r safbwynt. Context clues. Context clues, Bryn. So mae hi... Oedd hi di... Ac oedd hi yn y ffilm dweitha yn gweithio I brawd Decad. Ac oedd hi'n gwybod bod hi'n good guy. Ddari Vin Diesel ennill I nôl efo I magnetism a'i charm. I pure charisma. Oherwydd oedden ni'n gwybod a hanes yna ddarn y ffilm ma lle mae o yn dangos y mwcli sydd efo'r croes arno fo ac wedyn mae hi'n troi at fo a dweud why didn't you tell me we were married ac mae'n fatha'r Empire Strikes Back I am your father yr unig line dda yn y sgript cyfan ydy mae o flash forward I Dominic ar y llawr bron a marw mae hi fel oh god, pa di marw arna fi dwi'n cofio pob peth, dwi'n cofio ni'n priodi a pob peth pam nes ti'n deitha ni deitha fi bod ni'n briod ac oedd o fel you can't tell someone that they love you ac o'n I fel, actually, mae hwnna'n eitha tofn. So much acting. Bryn, oedd y texts oedd yn hedfan. Oedden ni gyd actually yn gwachio hwn concurrently, so dylen ni di wneud live record. So mae'n a lot o bikinis a bums. Bikinis a bums. Instantly got my attention. Wel, mae hwn yn Iestyn Test. Mae nhw'n dreifio i'r thing ma'n yr anialwch ac enw'r thing ydi Race Wars. A just drag racing. O'n i'n meddwl oedden nhw'n mynd I gael bumper car rally. Wel, o'n i'n meddwl bod nhw'n mynd I gael Trump rally I fod yn honest ytho ti. So, mae nhw hwn yn ffilm ddarin nhw wario rhywbeth fatha'r 200 million yn neud o a gorau nhw'n gallu sgwyddi yn y sgript oedd enw'r thing ydi Race Wars Amy, allai ddim hyd yn oed a just drag racing o pobl yn rhoi troed lawr mynd mewn lyn syth ac o'n i'n meddwl dim deal so dwi'n bod gwybod os oes y school run so licen ni just try heads up mae'r ffilm yma'n anodd I watched fel menu achos wyt ti just fel mae'n neis just fel na set decoration ydyn ni a rhyw fath o motivation ar gyfer dynion neu rhywbeth I don't know bums, boobs, so much so, yes. It's just, as dwi'n cael y berwi lawr I just bums a boobs, dwi'n credu mae'n mynd drienus iawn yn ni, because I have neither. Ar ôl the exercise routine, dwi'n meddwl. Pam yn
cymryd y pes yn rhywun, nes i actually wneud kettlebell workout am y tro cyntaf yn fy mywyd. Yna pam o'n i'n wir recordio. Influenced by the dumb. Yes, a The Rock. Fast 7, gweld The Rock, spoilers, yn flexio'i muscles mor galed bod o'n cracio plaster cast fo. A mynd, ti'n ma be? Mae gennau kettlebell yn y llofna sy'n rhoi wedi cael ei ddefnyddio. Let's go, motherfucker. Cook me a steak, bitch, I'm doing the kettlebell. Nah, ni just a bit of liver. So anyway, sôn am The Rock. Mae The Rock yn y swyddfa yn edrych yn sweaty iawn. So da ni'n gwybod bod o'n contract The Rock. Di Rock ddim yn cael colli ffait. A di o ddim yn cael ddim edrych yn chwyslyd a... Hobbs. Sorry, Hobbs, ddim The Rocks. So mae o'n i under-armour gear o'ch. Yn chwysu yn y swyddfa, mingin, just ceri fel chi. Oedd yn newid fod i'r gym, chos oedd sôn amdano Heavy iron. Oedd yn chwys mawr yn fod oedd. Oedd bod yn ista wrth y desk. So oedd o di mynd i hitio'r kettlebells, right? A wedyn, yn lle mynd i folchi, oedd o di just i dod nôl i ista yn y swyddfa, fel mingar. Ac oedd Lena, dwi'n cymryd, mae rhaid oedd Lena yn un o'r ffilms cynt oherwydd oedd hi fatha, i weld fatha, she's going to be in this film, a doedd hi ddim. Na. Achos o hi oedd yr unig fenyw oedd ddim efo boobs hi allan, ond oedd hi'n edrych fel potentially, mae hi probably yn gallu cael boobs hi allan, a bod yn bikini clad tasa angen, ond gath hi ddim i galw arno i wneud hynna. Anyway, mae'n okay. Mae Jason Statham yn troi fyny yn Office The Rock, a wedyn maen nhw'n cael shit fight. Oh, but break that finger 6 different ways and stick it where the sun doesn't shine. O'n i'n trio dyfalu, be di'r gairiau mae'n mynd i ddefnyddio wan, ac yn meddwl, hynna o o'n i'n meddwl o'n mynd i ddefnyddio. Ond ar yr un bryd, oedd Jason Statham wedi rhoi USB diarth mewn i system fo, gallu fod i infectio system nhw fo bob beth, ac oedd wedi cael yr info, tra oedd The Rock just yna yn taflu spicy comments at y fo. Oedd o fatha... Felly just stopio fo, ie? Na? Oedd o fatha bod i sgwennu gan scriptwriter y WWF. 100%. Pa flwyddyn gath y ffilm mae'n 2015? 2015. Na'i forgifio nhw am USB-A felly, oedd o USB-C ddim yn tast y sioe. Penetration testing, Iestyn? Dylen ti beth gadael unrhyw rhoi unrhyw fath o drive fewn i system ti? Mae'r erbyn y pwynt lle mae o actually wedi cael fiewn a mae o actually ar y computer, mae game over anyway, so diolch really fatha... Ond oedd o heb downloadio yr files, achos basically mae Staith just eisiau ffindio pwy bynnag wedi rhoi Luke Evans yn y hospital. A ben i lyfio ti, you just earned yourself a dance with the devil, boy. It's Bond films for stupid people. Yeah, a dyn... Stupider people. Oedd yr explosion na a mental doedd. Sorry, hang on. Gwyd i sôn amdano y fight gynta. Mid-level fight. Mae'n rhoi cweir i giw gilydd. Ie, fysa chdi'n cael punch fatha oedd Statham yn gael in The Rock. Mi fysa chdi yn deffro allan o'n oes. Na, sa ti'n hospital hefo Luke Evans? Sa ti'n cracio dy ribs di. Mae o'n pico fo fyny a mae'n smasho. Crime movie mode fighting. Ie, da ni'n goffod suspension of disbelief. Gyn y mynd yn nhw scratch ar nhw, sy'n ddim yn gweidu. Mae'n ffain. Mae un nhw'n cael headbutt. Mae fwy o wydyr yna nag yn Die Hard. Ie. Ond ti'n iawn, mae the Staith yn cael y ffob ma, mae'n dengid o'na, mae bron y lladd Elsa Pataki a ffrwydriad. Ffrwydriadau sy'n dod nesaf. Wedyn, dyn, mae Dominic Toretto yn tŷ chwaer fo sydd yn briod hefo Brian. Hang on. Oh god, guys, allwn ni'n mynd trwy ddefo i gyd. Carry on. Lle mae The Rock yn gafal... Flipping out of the window yn gafal ar y ber. So wedi glanio miracle. Hanner metr i'r ochr, fysa fo ar yr tarmac neu'r palmant, a di chwalu ei hun a di marw. Mae'n mae'n glanio, mae'n cwtsio hi ac yn glanio ar car. Reit yn canol car.
A ydyn ni gyda, mae o ond di torri i collarbone o ac i goes o. Na, i fraich o. O i goes o hefyd. Ond os ydych chi'n gwllwn brick shithouse ar ben car, so mae'n torri llawer yna. Ond The Rock ydi hwn. Mae The Mass The Rock. Mae Gravitational Mass The Rock. Mae hi hefyd completely unscathed. Ydy, cos oedd The Rock yn cwtio hi. Oedd The Rock fel... Dwi'n meddwl, pam nath hi'n dod yn ôl yn diwedd a gallu pawb oherwydd oedd hi'n unscathed. Achos oedd hi yn set up but no payoff yn y sgript yma. Na, mae'n oce, oedd hi di cael llythyr gan y Rock i ddeud, mae'n oce, ti'n cael transfer i rwle arall. Ti'n ffain. So, oedd hi di basically mynd, dwi'n mynd cario am y Rock rwan, bod oedd eich yn bywyd mi, ffain. So, to Tokyo. Wel, yn gyntaf, da ni'n mynd i tŷ chwaer Dominic, family! A mae Brian, a mae kid bach no, a mae popeth yn lyflu, cos family, Brian, family. Ges i mor flin, chos ddari bychan nhw tablet car allan trwy... A ddim cael row. Gyda chi dweud, cars don't fly, a mae'r bychan yn dweud, cars don't fly. A ni fatha, fuck you. Hwna ydi set up yn pay off. Na, maen nhw di bod i screen school. Di set up, that's Chekhov's flying car. Mond rwan dwi'n gweld hana. A hefyd, oedd o'n car coch hefyd. A ti fatha, cars don't fly. Cars don't fly. Fuck you. Na, come on, Bryn. Ti'n mynd gallu cael o'r ddwy ffordd. Mae hwnna'n good screenwriting. Anyway, mae ti nhw'n ffrwydro, cos mae The Staith di gyrru fel bom iddyn nhw o Tokyo. Dyn. Nhw'n lwcus heb di marw. Mae nhw'n ffain. A hwnna di peth hefyd. Os ti'n mwyn dan efo, mae o'n newid lladd han. Mae o yn dweud, a wedyn, mae o'n gweld... O hwn di'r retcon thing lle mae o di lladd han... yn ystod events y ffilm yma. Oh my god, wrand awyr, dwi'n mor sori. Da ni di mynd deep fewn. A wedyn, mae'r bocs di cyrraedd ar yr amser iawn. Of course. So, Screen school. A mae'n just atho... Anyway, so, boom, mae ti Dominic Toretto wedi cael... na, dim ti'r chwaer, o ti Dominic Toretto, oedd y chwaer y pawb wedi dod i weld o. Ti bod yn y 6 ffilm dweitha. So, mae'n ffain. Probably. So, mae Dominic Toretto wedyn yn mynd i weld The Rock yn y Ysbyty. Yep. Mae The Rock yn gorwedd yn y Ysbyty yn gwylio The Incredible Hulk o'r 70s. It's pretty cool. Mae gen pawb yn y Ysbyty guns. Wel, mae o fanna'n edrych yn vulnerable o fanna efo i goes mewn un peth a mae i fraich mewn peth arall. So, i wneud edrych yn llai vulnerable. Tops off. Mae o fanna efo i top off a mae gen efo i hannan mawr ar y bwr o fanna. Guns. A'i ferch o. Mae hi'n sassy. Mae hi mor sassy. Mae hi fel classic film teenager. Fel, Dad says he kicked your ass. Ac Dominic Toretto fel, he's on very strong pain medication. Fucking toxic masculinity all over the place. Anyway... Fel am ar ogias. Da chi fel na. Da chi eich dau jyst mynd rownd yn cael cystadleuaeth mesur cociau. Wastad. That's just continuously. Fucking ceir. Mae gennau gymaint i siarad amdan like car dependency a car mentality. But there we go. Anyway, maen nhw'n endio fyny. Mae'r bicycle end. Maen nhw'n endio fyny yn y Dominican Republic. Maen nhw wedi bod yn Tokyo yn siarad fo Benoit Blanc yn trio ffeindio allan pwy lladdodd han. Wedyn mae angladd han... Ain't even been invented yet. Mae angladd han oedd yn Tokyo yn America. He's gonna wish his mama kept her legs closed. Hwna di, he's gonna wish. Yes. So dyn ni'n licio pwyntio allan, angladd Cristion Americanaidd mae han yn cael yn America potentially. Achos does na rhan angladd Japaneaidd / Korean wedi edrych. Yn LA oedd hwnna. There we go. So, mae Sean troi fyny i'r angladd a mae Dominic Toretto jyst yn dreifio off trwy'r angladd ar iolo a wedyn maen nhw'n cael stand-off fel, a wedyn maen nhw'n chwarae chicken hefo 2 gar a maen nhw'n dreifio 2 gar syth fe nhw gilydd a mae pawb yn ffain. Mae pob peth yn ffain. A beth hwnna i fi oedd dweud, you put a steel plate in the undercarriage. You reinforced your chassis. Yeah. That's cheating. That's what she said.
Oce. A wedyn mae Mr Nobody yn troi fyny efo'i Special Forces ac yn trio seithi fo. Yn yr underpass fan? Ie. A dwi'n meddwl, mae hwn di'r SWAT team ac maen nhw'n methu fo. Maen nhw'n methu fo. So pan fod o'n sniper just yn y pen, done. A beth sy'n hilarious i fi ydi, mae Mr Nobody yn mynd fatha, we'll help you get him fath o beth. Does dim angen, mae o'n mynd i ffindio chdi. He was literally there. Oedd o llythrenol, fanna ci chdi droi fyny. Oedd o just fanna. Hwna iawn. Anyway, hey guys, mae hwn yn ffilm furious. Dyma pam bod ni ddim wedi gweld o blaen. Dwi'n ni'n lyfio gweld mwy o seicoleg datblygu i bwy ma'n nhw'n anelu'r ffilms yma. Ti'n gwybod i bwy ma'n nhw'n anelu'r ffilms yma? Like, bachgen teenage boys. Because of boobs. Pobl sy'n ffindio James Bond films yn taxing. O, hwnna di o. Ffindio nhw bach yn middle class. Dwi'n trio dach notes fi yma, mae'n lot o... You bought a hammer to a gunfight. Hwna'n un arall. So, dwi'n licio pwyntio allan, pre-beard Kurt Russell ydi hwn. Cyn iddo fod ar ganfod bod barf yn ei pob peth yn well. Mae o tam bach yn edrych tam bach yn melty. Tam bach yn Los Angeles. Mae o'n Kurt Russell o hi fyny trwy... Di, a mae angen o'n efo. So, maen nhw'n trio ffigur allan... Right, nes i fynd i wneud bechdan ar y stage yma. Right. Maen nhw'n ffindio bod na rhyw special hacker o'r enw Ramsey. Ac o'n i'n gorau mynd yn ôl yn mynd, hang on, what? So mae'n hacker o'r enw Ramsey wedi... Oh, hang on. Mae hacker o'r Ramsey wedi creu the God's Eye. Mae hi rhywsut... Mae'r Ramsey... Da ni'n gwybod pwynt i Ramsey ar y... Ie, mae'r Ramsey wedi cael... Ie, so mae'n fatha connectio fo'n i... Mae'n overcome encryption a mae'n torri fo'n unrhyw ffôn. Mae o fel y thing na'n diwedd Batman. Exactly, yeah. Dark Knight Rises. Yeah. The sonar... so... Mae'r Ramsey wedi cael dal gan rhyw PMC a maen nhw'n symud Ramsey rhwng rhyw ddau black sites. Mosey Jacande. Ie. Sef Jimon Honsu. Hamming it up, big style, loving it. The Nigerian terrorist. So maen nhw'n gorfod trio achub Ramsey i gallu cael y godsau sydd wedyn wedi helpu nhw ffindio Shaw. Yeah. So wedyn... Which is stupid. A wedyn... So sydd yn stupid, cos mae Shaw wastad yn mynd i ffindio. Exactly. He is there, put a bullet in his head. Yeah. Follow us, keep a sniper on us. Yeah. Keep an eye out. Yeah. Take him out. Yeah. A wedyn, mae nhw wedyn yn penderfynu'r unig ffordd i gael at yr transport ma ydy parachutio ceir mewn ar y lôn ma. Allan o'r holl bethau stupid yn y ffilm ma iawn, hwn ydy'r un mwyaf stupid. Am fod, so mae lwmp o metal masif yn disgyn yn ddiar. A dy ddim yn aerodynamic. The parachute is GPS navigated neu rhywbeth oedd nhw ddeud yn ganol y thing i gyd. Ac oedd y boi oedd ofyn height neu rhywbeth yn y car, di aros yn y car ta 30 mwy o eiliadau. So oedd o rhyw 100 milltir eich ar rhyw 50 milltir pellach ymlaen. Disgyn allan ar y wyren ac yn landio bron union yn lle nhw. Dwi'n sut bych chi'n cwestionu'r stwff mae gyd? Mae o'n just rhy far-fetched. Sy'n mynd yn frustrated efo The Fast and the Furious. Mae'n a whole load o bollocks yn digwydd. Na, really? Mae nhw'n cael ar y bus a mae nhw'n darganfod na yr hacker ydy... A beautiful young woman from London. Hi oedd y translator yn Game of Thrones. Ond gawn ni just mynd dal ar y parachute note, gawn ni just mynd yn ôl am eiliad ac just cwestiynu sut maen nhw yn
ar y lôn. Come on, yes. Am fod maen nhw'n neud, maen nhw'n dal yn neud fatha'r bit lle maen nhw'n fatha, oh my god, nes i bron methu'r lôn, dwi off y lôn am eiliad. Ar ôl pwyso'r bwtwm i ryddhau y parachute. Sut? Maen nhw ar y lôn. Magic. Maen nhw'n magic drivers. Mae Caer yn special. Mae gen Caer hawl os di China yn colli balloon dros fucking America, iawn. Os ti'n amdano fo, na rei hein cychwyn fatha street racers, a maen nhw'n deud yn y ffilm, my people are racers. Maen nhw fatha, oce. A be maen nhw, yn yr cyfarfod na, yn yr fucking CIA base. Yn y secret base, sy'n deud secret base ono fo. How are we going to get into there? That's the most, the most stupid place we're ever going to get in. How are we going to get in there? I got a plan. A wedyn, y plan ydy, gwchwn ceir efo parachute, os a neb erioed i wneud y blaen. Do ddim. O Timothy Dalton di wneud o'n 1987. A ddyn di gwylio hwnna. A wedyn, oedd Christopher Nolan di wneud o yn y rip-off o Timothy Dalton Bond film oedd o di wneud o'r enw Dark Knight Rises. So it's been done. Hollol fine. So, Anyway, maen nhw'n hitio'r ffordd, maen nhw'n cael ar y bus, a maen nhw'n cael y beautiful objectified. Dyn chdi gael ar y bloody bus ma, pam os o neb yn seithi'r teiars? Cos dyn nhw'n eisiau bus crasho. A mae'r bus surprisingly mae'n crasho anyway. Dim seithi'r teiars y bus. Ffocin yr un, nath popio fyny tu ôl i'r bus, yn seithi ceir dom, neu be bynnag dyn efo. Fatha, just trio seithi windscreens. Fatha, a wedyn mynd, get in alignment because put the bulletproof car front. A wedyn mynd, don't shoot the wheels because the wheels might blow off. Mae o fel opera neu contemporary dance. Mae'r entertainment yn y symudiad i ni. Fine. Well, Mae na hefyd Italian Job reference really dda yna fo. Na i ddeud hynna. Oes. Lle mae'r bus... Dyna nath o ddim henni'n sydd. Lle mae'r bus spectacular yma yn endio fyny'n hongan off, a mae Paul Walker yn neud good stunts i gael off y bus. Dwi'n gwybod os nes ti pico fy'n yr hyn, Sions, nes i... Anhebygol. Mae Ramsay, sef hitha o Game of Thrones, mae nhw'n tynnu'r mwgwd off i top i pen hi, a mae mascara hi wedi bod yn redag. Artfully. So mae hi di bod mewn black sites da ni'n gwybod faint o hi ar yn cael ei tortro bob dim, ond mae'n cael amser i roed ar mascara. Mae o yn human right. So bys nhw wedi bod yn contravention o rhywun human rights act os nag o'n nhw wedi gadw iddi hi gael mascara achos ac neud eyebrows hi obviously a beth dwi'n lyfio hefyd ydy hi ydy'r unig person sydd yn cael ymatab normal i unrhyw beth sydd yn digwydd. Mae bob un cymeriad fel perfformiwr neu cymeriad neu cymeriad mae hwn yn mynd i weithio a da ni'n mynd i wneud o. Mae bob un cymeriad yn y ffilm ma enable o Dominic Toretto a'i crazy schemes hefyd ma' nhw'n bron a marw dwsina weithiau. Ma' nhw'n mynd trwy sefyllfeoedd anhygol o beryglus a ma' nhw'n just fatha mor cool LOL fatha beth. Mae Paul Walker yn redag oddi ar top y bus. Mae Michelle Rodriguez yn neud handbrake turn. Mae o'n jumpio off diwedd y bus. Hefyd, sut mae hi'n gwybod bod o yna i neud hynna? Mae'n magic. Mae nhw'n magic drivers. Come on, Bryn. Mae o'n gafal yn y cefn y car, cael ei chwipio ar hyd top y cliff ma. Yr Italian Job lle ma. Mae hi'n dod allan dweud. Hwnna oedd y gift nes i'r eich di, ie? Mae'n amazing. Mae hi'n dod allan o'r car. Mae hi'n dod allan o'r car yn dweud, ti'n oce? A mae'n mynd oedd lol. Ia, iawn da. A dos am scratch yna fo, dos a ddim... Oedd hwnna mor stupid, o'n i'n cytuno fo. So magic. Ia, oherwydd, o'n i'n gallu dyfalu hynna'n actually digwydd.
efo'r parachutes yn actually hitio'r target o'r lôn, reit tu ôl i lle mae'r pobl ma'n dreifio, do'n i ddim yn gallu dychmygu fo. Ond efo fo'n jumpio off bus a grabio ar spoiler cefn car, o'n i'n fatha, iawn. Ond gyda fi siw arall, lle nath Paul, neu bynnag, Paul dyn o'r actor Brian. Nath o'n neidio fewn i'r bus, dechrau cwffio. Ac wedyn, so oedd o'n waldio pawb a dda, dwi wedi curo pawb, a wedyn dwi'n tynnu'r masg off y fer. A wedyn, o'n i jyst yna, pwy sy'n dreifio'r bus? Fe dydd y bus driver, just ddim troi rownd yn mynd a saethu'r boi. Oedd y bus driver. Oedd y bus driver, gyda fi handgun yma. So mae'r bus driver, mae'r cefn y bus di cael ei chwthu i ffwr. Mae'r gynnad hwnna. Mae'n just dal i dreifio. Wel, Iest yn cefna, dwi'n cael canolbwyntio. A wedyn mae'n chuck off y bws ar ben car. Mi nes i fwynhau hefyd y darn lle oedden nhw'n mynd lawr allt yn y darn yna. Pawb yn mynd lawr allt yn chasio ei gilydd. A nath un car fewn i fewn i trisam. Ond wedyn mi oedd y car na. Fatha rhyw saloon car Mercedes oedd o. O io'r 80s. Boring car. American films. Ond peth ydi, fysa undercarriage y car na di cael ei ripio allan. O na, mae'n cael custom made yn y shop. Reinforced chassis fel dwi angen. Mae'r whole thing. So wedyn oedden nhw'n gorau mynd i Abu Dhabi oherwydd oedd wedi postio fo i Abu Dhabi. Ac yn lle fod o just yn Abu Dhabi efo rwy'n yna iddo fo just dweud, na chdi. Dwi wedi gwerthu fo i billionaire. So, cool setup. Mae beth yno fo Tej a Roman yn cyrpyfio dros Ramsey. Dros pwy sy'n cael ffwcio Ramsey a dwi fel, waw. A hwnna union rhywun sy'n o James Bond Casino Royale. Ridiculous. A beth y ffynnu fi hefyd oedd hi'n dod allan o'r dŵr ac oedd hi'n gwallt i'n hollol sych. Completely. A beautiful. Hollol beautiful. The Ness. A ben i'n lyfio hefyd. Sorry. Maen nhw'n mynd i'r... Mae'r rhyw billionaire ma'n efo rhyw armoured car yn top skyscraper. Mon saith di wneud yn y byd. Dwi eisiau bod hwnna'n car go iawn. Absolutely ridiculous. McLaren F1 style supercar. Mae Michelle Rodriguez yn cael fight efo Ronda Rousey. Mae hyn cool. A di Ronda Rousey ddim yn lladd hi'n straight away. Wel, o'n i licio'r fight yna, achos oedd o'r fel, oedd hi hefyd yn cwffio loads o Saudi women bodyguards yn hijabs a stuff, ac oedd hwnna'n cool iawn. Nes i'n joio'r fight yna. Oedd Ronda Rousey just oedd Ei malu chdi. Wel, rhywsyd... Ydy hi'n wrestler? Ydy MMA yn rhywbeth yla. Nice. Ond mae hi'n deud oedd lle mae'n dweud rhywsyd di heb di cael ei di methu roed line delivery'n aniodefol o wael. Just methu deud beth oedd deud I'm so glad you turned up. Rhywbeth fel yeah. I'm so glad you turned up. These events are so fucking boring. Yeah. Mae Paul Walker a Vin Diesel yn siadwyr y chip mo'r car. Dyn nhw'n methu. So maen nhw'n goffod... Nath o godi fyny'r car. Sorry, dyn nhw'n berchen o'r Jack. Hwna'n really deitha chdi, tynnu chdi allan o fatha, we are not in reality. Mae o'n gallu pigo fyny ceir i rwy'n arall cropio na dan efo. Mae'n basically an adventure. Mae Dominic Toretto, dyn nhw ddim yn cario Jack. Mae nhw just yn cael boys i godi'r thing. A dydy Vin Diesel ddim actually mor masif o hynna. Dwi ddim fel The Rock. Chdi'n gofyn fo pigo fyny'r dau olwyn y car yna, fysa hynna, oce, mae hwnna'n drwm. Ond mae'n pigo fyny y car. O, falle bod yn carbon fibre, cofio? A mae Roman yn comic relief? Question mark. Yn neud very misogynistic stand-up routine i tri cael sylw'r bob yma.
Ond anyway, da ni di skipio dros y ffaith bod ceir yn hedfan rwan, achos maen nhw'n gyrru'r... Mae'r darn yna, math hwnna... Please cyrru ni drwy ddefo, Iest. Rhyn peth ar parachute scene, lle mae o'n penderfynu, dwi'n mynd i neidio y car ma o yr deilad yma i'r un drws nesa, a just gobeithio dwi'n mynd hitio yr actual... structural. Polion structural sy'n dal ar y deilad. Dwi'n mynd i fynd i fewn trwy'r ffenestri ac neud ti. Ac mynd trwy'r un arall. O, beth dwi'n lyfio di, mae Shaw, y Shaw, da ni methu ffindio y troi fyny eto, a fel mae o'n neidio un adeilad i'r llall, mae Sean clipio y car efo rocket launcher. Rocket. Ond oedd nhw ar traeth ffocin, tywod, diwrnod yn ôl neu bynnag. Lle fysa fod i'n chi troi fyny efo rocket launcher fyna. A wedyn, mae nhw'n crasio trwy'r hwnna. Ac fes bod nhw'n cael seithi, dyn nhw'n methu stopio'r car, mae'r breaks di fynd. Mae'r accelerator dal yn gweithio. Mae'r ffilm yma wedi cael ei rhan ariannu gan China. So byd actually digwydd yn China. Mae'n lot o bobl Chinese yn yr Saudi Arabian party ma. So hyn ydy'r peth diddorol I fi oedd, mae nhw'n crasio trwy'r aisle building, fewn i'r trydydd building. A be gen ti edrych fel bod gen ti lot o'r fatha'r... Ti'n iawn, Terracotta Warriors. Terracotta Warriors. A mae'r ceir ma jyst yn walu trwy hynna. Ie, swn i'n China, swn i'n mynd ysgusod o'ch fi. Fuck those nerds with their ancient art. Fuck you. Maen nhw'n dreifio trwy amgueddfa genedlaethol China ar 50th floor yr not Burj Khalifa yma. Lle mae Abu Dhabi? Dwi'n dangos fy anwybodaeth. Gulf States. Abu Dhabi ydy, dyna lle mae Garfield yn gyrru nyrmal o. Wow. So meddwl am y Saudi Arabia, Gulf Peninsula type of area. Pa bit o'n efo, Bryn? Go on, Bryn. Ar yr ochr fel ti'n edrych. So dwi'n ymwyl Dubai? Part o'r un part o'r un Emirates. So mae gen ti'r UAE, so mae Dubai yn un, mae'r Abu Dhabi yn un arall. Role arall lle gallu Bryn mynd I weithio I wneud good cash. Pam na dyna lle oedd, be di enw'r artist Garfield na penderfynu. Mae'n swnio enw da? Just. Ag Odi. So mae hyn I gyd yn digwydd, very cyffroes, a wedyn maen nhw'n setio fyny rei, da ni'n mynd I ffindio. Mae gennau yn notes mae hwn just yn shit RRR. Dwi wedi sgwennu lawr fan hyn. Falle'n hash. Mae RRR yn neud o. Yn ridiculous. Yn diwedd y ffilm, nes I just mynd, oh my god, mae hwn mor OTT. Dydy o ddim yn dda, mae o just yn really, really shit. Ac yr wahaniaeth ydy, mi nath RRR neud y stunts. Ridiculous. Really, superhuman stunts ma, lle diolch yn bosib neud, ond oedd o'n cadw chdi'n engaged ac yn eich di meddwl, fysa nhw yn gallu neud o. A fysa hyn yn bosib. Ti'n hollol iawn, achos yna byth stage yn RRR lle oeddwn ni ddim eisiau gwachod. Yn y ffilm yma, consistently, pan oedd y Candy Crush adverts yn dofyn i'r ITVX, o'n I fel, lle am dro wan. Maen nhw'n cwerid I hynna'n lot rhy serious lle oedd RRR o leia. Yr American... Oedd yr RRR yn gwybod, da ni'n gwybod bod hwn yn ridiculous, ond da ni'n mynd I wneud o'r peth mwyaf entertaining a diddorol. Whereas mae stuff... So ti beth yn meddwl, rai, does na ddim contracts yn RRR yn deud, specifically, dwi ddim eisiau neb gweld fi'n colli fight. Whereas... Mae'r America, y male ego fragility yn y ffilms yna yn frawychus. Bod ti'n goffo rhoi dy merched mewn bikinis neu mewn subordinate, maen nhw'n wastad yn subordinate ti, neu mewn bikinis neu'n hanner noeth, neu yn butt end of jokes. Neu token gesture. Ac wyt ti wedyn fel, mae'r dynion yn y ffilm, fel The Rocks di o stuff, yn goffo bod yn peak masculinity drwy'r amser. Mae'n rhoi ti off, achos rwy'n fel The Rock, pam ti'n cael y sgwennu fewn I contract fo, fel Black Adam, maen nhw'n deud yn y sample amazing o hwn, mae ti'n sgwennu fewn I contract fo, dio ddim yn gallu edrych yn wael, dio ddim yn gallu colli fight, dio ddim yn gallu edrych yn wael o sgrin. Dydy hwnna ddim o ddiddordeb I unrhyw un watched.
Wel, hefyd, mae'r... So, Hebla amdan wish fulfillment, I suppose, ond. Sa'n neb gallu unieithu fo nhw. Sorry, Bryn. Na, ond o'n gen i... Ie, so, maen nhw gyd, fatha gorfod edrych yna, maen nhw gyd yn... So ti'n gweld, really, hefyd, mae'n rei tameidio hwn. Y stori ydy, does a neb, really, eisiau bod mewn golygfeydd efo Vin Diesel. Surprisingly not. So, ti'n dechrau gweld hwn yn y cefn, yn y back-end o'r ffilm, lle dydy Vin Diesel ddim mewn golygfeydd efo neb arall. Na. Mae'n gyd fatha... Mae Vin Diesel fel rhyw zen, Buddha ffigur, mae pawb jyst yn fel... Like, maen nhw'n veneratio'r boi ma. A diom actually'n cyfrannu loads... Na. i'r unrhyw beth, really. Mae jyst yn cael fel fight fawr efo. Look efo fo. Ydy. A magical driving. Wel, Mae rhywsut efo'r thing na lle mae gar o bob tro'n gryfach na un rwy'n arall. Ie. Special car. So, maen nhw'n cael y chip ma. Great. God's eye. Y GDPR. The warehouse. A maen nhw'n dweud, find me sure. Disgwyl 5 munud fydd yma. Mae'n troi fyny continuously pan da chi ddim eisiau fo troi fyny. Mae'n oce, mae'n probably mynd i troi fyny fan hyn. Maen nhw'n mynd i'r warws ma lle maen nhw'n meddwl bod o. A maen trech... Hefyd, maen nhw'n mynd ar fucking God's eye efo nhw. Ie, di God's eye ddim yn cloud-based. Okay. Dwi dal ma. Okay. So, mae'n trech yn bod yn ambush, shock horror. Maen nhw wedyn yn gorfod dian cwrwth fanna nôl i LA i setio fyny ar climax. Ydy o'n LA ddo? Dwi'n meddwl yn LA dio. O'n i just fatha, oh my god. Oedd hwnna, di weindio i fyny gymaint iawn, lle oedd nhw wedi dweud, oce, da ni wedi denig allan o fyna efo'n bywyda, ac trauma oherwydd, mae nhw efo fo rwan, dwi wedi gadael y USB stick yn y ffocin iPad, ac dwi mor stupid am wneud hynna, so maen nhw'n gallu tracio ni unrhyw lle da ni isio, ond, nawn ni fynd yn ôl i cynefin ni, y jungle bach ni, a wedyn fydda ni'n gwybod the lay of the land, a wedyn neith nhw ddod ar ôl ni, a wedyn fydda ni efo'r upper hand, bod ni'n gwybod strydoedd ni. LA dio. Ac oedd just y scene na oedd nhw'n sefyll yna, efo'i ceir i parcio syl nhw'n edrach dros y dinas, nhw'n fel, what a wanky director move. Oedd na'n ffordd gwell o gwbl na hyn. Oedd o just yn teimlo o'n... Does na'm subtlety na, goes. Does na ddim crefft yna. Rubbish. Diog. Oedd o'i gyd yn teimlo ddiog. So, da ni'n LA, maen nhw'n trio chwarae keep away, maen nhw'n pedwar cael keep away efo Ramsey, maen nhw'n hacio the God's Eye, o maen nhw'n gorau bod mewn 2 filltir. Sydd yn ridiculous. Mae'r PMC... Dyn nhw'n mond yn gallu hacio'r thing ma as ti o fewn 2 filltir iddo fo. Be? Cys dyna bydd i Wi-Fi signal ti. Nath nhw seid i lawr i wan tenna roed o, a ni'n cweith. A wedyn... Mae Hobbs yn ysbyty gweld yr explosion o wyd, Daddy's gotta go to work. Right, okay. Mae o'n flexio I ffordd allan hwnna. A beth dwi'n lyfio di, mae'r ferch fatha, yeah, right, whatever. Fatha beth. Mae hi just fatha completely, very sassy dros ben, completely nonchalant, just mynd fatha, yeah, whatevs. Mae o wedyn yn... Mae o newydd cyfro o torri goes a torri fraich, a mae o yn crasio... Mae o crasio ambulance mewn i'r drone. Oedd hwnna'n un arall. Number 3 bullshit moment of the movie, lle
fatha, dwi di teimio fo lle, dwi'n dreifio'r ambulance ma, trio ffindio buddies fi, a dwi'n meddwl, dwi'n mynd i fynd dros ochr y bont ma, a na i crasio fewn i'r drôn, a ddim marw. Be dwi'n meddwl sydd wedi bod yn ffynnu fysa, so wedi misteimio fo, wedi crasio'r ambulance a wedi landio ar ben nhw fath o beth. Gawn ni weld y ffilm lle maen nhw'n misteimio bob dim am bob dim yn wrong. Hwna dwi eisiau weld. A beth sydd wedi gwneud wedyn ydy, mae Michelle Rodriguez yn gweud i dweud, where's the cavalry? Woman, I am the cavalry. Woman. A wedyn, hwnna nes i sgwini lawr. Jesus, oedd yn Andrew Tate. Nath ni weld 2 car heddlu. Lle mae pawb arall yn America sydd efo'r ammunition i wneud rhywbeth. Yr LAPD yn un o'r police forces mwyaf yn America a rhywsyd mae'n ond hanner dwysyn o police cars allan yn noson yna. Mae Hobbs mae'r Shaw a Vin Diesel yn cael fight ar ben rhyw car park ma. Mae nhw'n rhywsyd fatha mewn slow motion yn gallu chucio Ramsey o un car i llall. Fatha, oh fuck off. A mae'n hacio'r godsa i locio'r baddies allan ono fo. Mae Hobbs efo'r machine gun o'r drone yn fatha T-1000, fatha Terminator yn mynd fatha yn seithio at y cops yn Terminator 2. Just yn rhaid... A wedyn mae'r garage mae'n collapsio ar ben Vin Diesel a mae Michelle Rodriguez yn mynd fatha, I remember everything. You can't die on me. You can't die because I love you. Fatha yn y Matrix. Fatha atgyfodi Neo yn y Matrix. Fatha, you can die. Ti'n gwybod beth yw'r cywr am amnesia? Just cael y person ti'n caru'n fel marw o dy flaen di, a mae amnesia ti'n hollol ffain wedyn. It's Christmas miracle, boys. A wedyn, da ni'n cael wedyn Postscript? Bob dim yn back to normal. Does o ddim fath o... Repercussions, bob yn ffain. Mae Shaw mewn jail. Mae o a Hobbs yn cael mesur i penises i gilydd am rhywfaint. 100%. Good chat. A wedyn, maen nhw wedyn ar y lan y môr. So mae'r whole teulu yn mynd i lan y môr wedyn. Tiri farewell i beth yno fo? Brian. Beth yw'r actor? Paul Walker. Paul Walker, ie. Mae'n cael tiri farewell i Paul Walker. Ag... a dyna ni. Ond trwy'r ffilm, o'n i'n methu helpu meddwl amdan Austin Powers. Austin Powers, oce. Am fod yn Austin Powers, pan mae un o'r henchmen neu random policeman yn marw. Cut to family of henchmen neu friends of policemen a fatha yr impact mae'n gael bod y person ydi marw nhw a mae'n gymaint o'n nhw y marw yn hwn fatha'r SWAT team yn mynd i fewn i'r warehouse ein ei gyd yn yr NHS yn y cychwyn yr boi heddlu oedd yn dreifio lawr y lôn yn y diwadd ac o'n i just yn fy mhen di transportio'n hyn i teulu y person dychmygol ma fatha oh my god he died tonight a beth dwi'n lyfio hefyd ydy mae'r drone ma'n mynd mae'r LAPD yn troi fyny a mae Tej yn dweud mae Roman yn dweud the police are here a dweud they ain't equipped for this fath o beth ti'n person yn y ffilms gynta oeddech chi'n fucking street racers a rhywsyd just pobl drif y car dyn nhw a dych chi rhywsyd yn wan fatha rhyw superhero outfit fatha the A-Team ar steroids
A dyna'r thing, lle maen nhw ar lan y môr yn diwad, yn fatha'n teimlo fatha, there's nothing more important than family. A wy'n be am teuluoedd, yr holl bobl ma sydd wedi marw trwy'r ffilm I gyd. A da chi'n mynd give a shit amdano nhw. A da chi jyst fatha'n teimlo fatha, cyn bellio fod y job di gorffan a fod dwi wedi cael y boi yma a di wneud hyn. Oedd neb angen marw yn y ffilm mae gyd. Neb angen marw. Ddaru nhw dewis fynd ar brwydr dwytha I LA. I fiewn I dre llawn. Fatha Superman yn y fucking ffilm stupid na. So mae'n canodd ar filoedd o bobl wedi marw oherwydd nhw... Oh, God. Penderfynu cael brwydr nawr. Twyd, meddwl am rwy'n oedd yn parcio'r car yn y car park na. Ti dwan Timmy bach, da ni mynd dwan I weld mam, nain a taid. A mae'r car park yn collapsio ar ben nhw, a ti'n meddwl, dim mwy Timmy bach. Ond ac I, na, be'n gwyddi swan, fydd Timmy bach, fydd I deulu fod cael lladd yn y car park na. Timmy bach wedyn fydd y villain yn... Dim Timmy bach ydi Aquaman. Exactly. Yn union. Fo fydd y villain yn... And you kill my family. My family's important to me. Hogia, please magwch eich meibion os da chi'n cael nhw, neu os oes gennych chi nhw, I wrthod yr Andrew Tate of y ffilm yma. Dyna di o de. That's it. Right there. Woman, Tate movie. I am the cavalry. Andrew Tate movie. Fucking spot on. Wan dwi'n flin, mor flin. Hei, grandwch, yn lle rwtch yma, cos dwi'n gwybod bod na neb yn mynd I awgrymu fo. Sa neb yn mynd I ddeud... Death Race nesa efo Statham, Reit. Dwi'n mentro rhoi y camera nôl arno I rhoi her I wifi fi ar hyn o bryd, ond swn i'n licio siarad efo chi, dim amdano y ffilm yma. Da ni'n awgrymu neb I Watch It Rain. Da ni di trio'r Fast and Furious, dyn nhw'n fun. Dim yn fun. Not for us. Not for us. Stressful. Not for us. Beth am yn awgrymu pethau dyle bobl fod yn gwylio, darllen, gwrando arno, neu consumio yn lle hyn. Dwi newydd wylio The Fablemans. Mae'n fod yn arbennig. Semi-autobiographical film gan Steven Spielberg o'i blentyndod cynnar ar amser lle oedd o yn dechrau neu ffilms a di ddim yn andros o beth diddorol just gwachad yr tricks bach oedd yn iwsio I trio gweithio allan. So un pwynt oedd yn gwneud fatha I western film ma ac oedd yn cael I feto I fatha bod yr cowboys a balli ac oedd y gunfight ac oedd nhw fatha efo cap guns so oedd o fatha'n edrych ar o fatha methu ffigur allan diolch yn edrych yn iawn a mi oedd trio ffigur allan sydd wedi cael ei edrych yn iawn a mi oedd gweithio allan y ffordd I gael muzzle flashes ydy cymeru pin a just rhoi pin twll yn yr ffilm ar lle mae'r gwn pan mynd o seithi a mae'r golad o trwad a mae'n rhaid yr argraff o'r muzzle flash o be mae'n ffocus ar fwyaf ydy'r ffaith so o'n i'n gwybod hyn am Spielberg ond oedd I rieni fod I ysgaru pan oedd yn ifanc mae hynna'n lot o ffilms ydy fel mae'n cliché o ran Spielberg ffilms ydy so oedd o'n really amdani I fam a'i dad o I dad o'n fatha rhyw early computer pioneering genius type I fam o yn arty concert pianist type ac oedd y dad yn amlwg yn caru'r mam ond oedd o'n really fatha dallt hi yn yr un ffordd ac oedd o I ryw radda mae'n hawdd dwi'n meddwl wneud ffilm fel am fod yn reit schmaltzy ac yn fatha ti'n troi yr rieni fod yn eitha one-dimensional a dwi'n meddwl mae'n eich awydd ryw radda bod chdi'n neud nhw'n un nhw'n fatha bron yn angelic a'r llall yn fatha just yn afiach o person ond oedd y ddau nhw dod drosodd yn fatha eitha nuanced ac yn pobl go iawn a so
oedd yn andros o ffilm da, oedd yn hwyl, oedd o'n neis ac yn glen ac hefyd yn drist a bob dim rili ti'n chwilio amdan mewn ffilm fel o'ch ti'n mynd ar siwrna efo fo mae'n andros o cameo hilarious gan Judd Hirsch ac hefyd gan David Lynch yn y diwedd y ffilm hefyd a mae'n andros o ffilm da o'n i di synnu gyda fo yn y ffordd ora dwi'n meddwl bod definitely werth mynd i wylio nes i hefyd yn ddiweddar gweld Tar efo Kate Blanchett hefyd yn andros o ffilm oddly nath yn taio fewn i rhywfaint o stwff da ni bod yn siarad amdano fatha cancel culture o bellu Kate Blanchett amlwg yn actores anhygol mae'n un o lygfa sy'n sticio yn y meddwl dwi'n spoilio bit ond mae Blanchett yn chwarae Tar yn tu blaen y car yn gyrru a mae i partner hi yn y passenger seat mae Blanchett yn flin dros ben mae'n gyrru flin a mae partner hi dweud just stopio'r car dwi'n mynd i gael allan a mae'n tynnu drosodd a mae hi'n gyrru off yn flin ond mae'r ffilm wedi cael ffilmio o'r set gefn y car yn edrych i fyny ar yr angl i fyny a beth ti'n gweld ydy gada Kate Blanchett yn y mirror a yr partner yn set tu blaen yn mynd yn flin ac oedd yr colygfa yna'n teimlo'n anghyffyrddus am ryw reswm a ni methu cwain gweithio allan pam a nes i ffigur allan yn diwedd fel as a ti di gweld dy rieni di yn teuru ac yn dadla mewn car so ti'n gweld a mae'n just i ryw radd mae'n nhw fatha cymeryd hwnna'n subtle dros ben di'r tensiwn ac yn cario ymlaen y ffilm yna. So na ddau ffilm yna'n adros y pethau da i fi weld. Amazing. Iest, just gan ti. Oce. Yn gyflym, os da chi eisiau chilio allan o flaen eich teledu a teimlo fatha fod yr ha yn mynd i ddod a da chi eisiau teimlo cynhestrwydd yr haf cyn i'r haf ddod, just gwyliwch The Endless Summer surfing movie o'r 60s neu 70s. O'n i di roed off ers hir i wylio fo, ond mae o'n hyfryd. Mae o'n mor neis, di cael ei wneud mor tywod, neu chdi deimlo fatha, the good old days. Fatha'r Fablemans mewn ffordd, tywod, mae hwn yn the good old days. Ond mae o efo dub drosto fo lle mae'r voice-over gan y director yn dweud here we are now with Timmy taking the first wave on the shoreline and he surely bit the dust there mae'r just yr voice-over trwy'r ffilm i gyd mae'n weird, mae'n atgoffa fi da chi'n cofio'r cartoons Goofy lle mae yn instructional videos o'n y fo mynd i chwarae golf neu yn mynd ar ei wyliau neu be bynnag mae union rhywun peth a hynna ond am surfing movie am awr a hanner so o'n i gyda mi Goofy yn fy mhen trwy'r thing i gyd amazing ar be mae o? Di'n fel 4K restoration? Dwi'n meddwl bod hwnna ar Prime nes i weld o. So mae hwnna ar Prime. Yn y cinema nes i weld Puss in Boots The Last Wish. Ac oedd hwnna, oedd y mab yn cael ei ben blwydd ac oedd o di awgrymu, gawn ni mynd i weld hwnna, dwi eisiau weld hwnna. Ac nes i mynd i weld o, ac meddwl, God, Puss in Boots. A wedyn, oh my god, nes i ddechryn. Dwi wedi clwb mor dda. Mae plant ti bod yn gweld o, dwi ef. Ardderchog. Mae o'n ardderchog. Mae o'n mor dda. Mae o'n narrative, yr animation, mae bob dim, y timing yn efo'n superb, iawn. So mae o'n really werth i weld. Ac na i awgrymu un i beidio weld, a nathon ni siarad amdan yn y misg yn gilydd yn y mis dwytha oedd Death on the Nile. Nes i awgrymu hwn fel ffilm di ddim yn do.
god. A neb yn credu fi. Mae poster mor dda. O'n i'n meddwl, mae Sioned gorau oedd i bach y wrong ar hon. Mae Sioned yn noted brother apologist. Orient Express ddim yn gret, ond surely mae Death on the Nile. Oh my god, sut maen nhw'n gallu cael gymaint mor wrong. O leia mae Furious 7 yn gwybod bedio. Mae Death on the Nile yn smalio fod yn rhywbeth dydio ddim. Mae Death on the Nile yn trio neud allan bod o'n intelligent, finely crafted film. Mae'n meddwl na Knives Out ydi o. A di o just ddim. Mae Phil, ar ôl hwnna, yr un nes i wylio, oedd Jennifer Lopez, Shotgun Wedding, mae hwnna 10 gwaith gwell na Death on the Nile. Dwi wedi gweld posters. Jennifer Lopez. Na, diolch byd i neud na. Mae o'n neud efo y ffaith fod nhw'n gwybod yn union be maen nhw'n trio gyflawni. Dwi wedi gweld posters. Dydy Death on the Nile, lle maen nhw slo bach yn mynd round a round yr prif gymeriad mewn scene, a wedyn cut to shot from the ankle up to the character, a wedyn ti'n meddwl, pam da ni lawr fy ma'n edrych fyny ar y boi ma. Ti'n gwybod be? Dim synwyr. Mae Ken Branagh nath o lycio fewn i directio ffilms achos bod o'n Shakespearean actor. Nath o cael directio Henry V pan bod o fel 29 neu rhywbeth. A wedyn oedd pawb fel, well, he's a genius. Obviously he can direct films. So nath o cael directio Hamlet. Nath o cael shitload o bres o directio Hamlet pan bod o 35. A wedyn millions amdano fo. Dim cytio, dim gair. Indulgent as fuck. Just active o gyd. Ac o'n i on board. Ond rwan, wrth i fi fynd yn hun, yn slow bach, dwi'n sylwi. Chance ydy boi ma. Mae'n gallu actio de. Ond does na ddim... fo na Thor, na Thor Cinderella. Pan mae gen fo teams o'i gwmpas o... Great, fine, whatever, passable. Mae Shakespearean style yn gweithio i... Thor, Cinderella. Dwi ddim yn gweithio i Murder on the Orient Express. Dyle fo ddim yn bod yn directio fo'i hun, achos fod i'r peth gwana... bron o bod yn y ddaif yn y ffilms Poirot newydd na achos just na ddim ridiculous amount o moustache yn gallu cuddio'r ffaith bod o'n charisma vacuum hefyd so o Suchet fel Poirot yn charismatic o'n rhywbeth oedd o'n flin oedd o ti fewn achos nes i wylio yr Poirot ola yr un ola nath nhw ar ITV3 ac oedd o'n brilliant a hefyd lle mae efo Moriarty ar y waterfall. Na, Sherlock di hwnna. A hefyd... Wrong guy. Hefyd o ydy... Moriarty versus Poirot. Mae nhw di ychwanegu. Mae nhw di... Whoever wins, we both lose. O'n i'n dallt bod nhw di ailysgrifennu lot o stori o... Murder on the Nile fath o beth Death on the Nile well na mae Christie di sgrifennu stori a mae o'n eitha da so let's just stick to that mae'r script yn neud sense so mae o just mor indulgent a yn overshadow a mae gyd amdan fo yn hytrach na gyd amdan y cymeriad ond yes o ti di gweld hefyd bod o'n llanast o CG ti'n meddwl bod o'n artistically yn llanas oedd y CG ag cinematography a'r colour grading i gyd dros y siop a oedd chdi'n torio un shot i'r llall lle oedd o ddim yn cyd fynd efo be oedd yn dod be oedd i dod cynt oedd o just dwi eitha rubbish yn spotio'r mistakes yma fel arfer ond waw oedd nhw'n amlwg yn hon. Nes ti rhannu dail un o'r waith. This is a morning shot fatha establishing shot mae nos di bod mae bora di dod ag establishing shot bora oren llachar a wedyn cut to shot o'r cwch ac oedd bob dim yn teimlo mid-day ac oedd o just fatha hang on ond hyd nod y shots bora fysyn ni os ni wedi gweld y shots yna out of context fysyn ni wedi meddwl shots just cyn i'r hael fynd lawr oedd y shots yna
ac oedden nhw wedi defnyddio nhw ar gyfer shots bora. Mae'n gymaint o wahaniaeth. A dydy hael ddim yn gweithio fel la. Dydy just ddim yn gweithio fel la. Mae Ken Branagh, ysdi Ken Branagh yn dweud bod hael yn gweithio fel na? A beth... Mae hael yn gweithio fel na. Nath un o'n chi postio link i ryw documentary ar neud efo CG yn Andor. Fod nhw'n defnyddio set gwir. Lleoleda gwir. Yn hytrach na y volume. A be oedd o'n neud oedd o'n roed cysylltu chi mwy i'r lleoliad a'r graddfa. So hyn o dos doedd y CG ddim yn gret, mae'r ffaith bod ti wedi grawndio mewn rwla go iawn. Lle mae'r actorion yn actio yn rwla gywir, a wedyn ti'n creu matte painting allan o hwnnw, ti'n coelio mwy yn efo. Lle os ti'n ffytio fo'r goleuo, mae'n fatha splinter bach yn dybendi. Mae'n cymryd chdi allan o'r golygfa. Yn y documentary ar Dechrau yn ail, mi oedden nhw mynd i gael gwch iawn ar y nail a ffilmio fi gyd ar y nail a wedyn nath nhw weithio allan. Mae hwn yn mynd i fod yn gostus. So nath nhw benderfynu peidio. Ac wedyn nath o effeithio ar sut oedd i gyd yn edrych, ond fe ddim helpu'r ffordd oedd i gyd i cael ei reid at ei gilydd yn diwedd. A'r peth ydy, dwi'n meddwl sy'n defnyddio fatha'r volume stwff yn iawn. Fel ti'n fod i wneud. Mi oedd na rei shots o'r gwch oedd yn gret. Yn nos. Os ti'n iwsio fo'n iawn fel ti'n fod i wneud, ti'n cymeryd nodyn o'r goleuo, ti'n cymeryd nodyn o'r... A ti'n adjustio'r goleuo a'r cefndir a balli a ti angen gyrryd y dim di allan yna i cymeryd yr mesuriadau'r goleuo a'r gwahanol pwynt y dydd. So ti angen gallu adjustio fo fel ti'n mynd. A ti angen bod i contebol i wybod fel mae fod i... Fel mae... Ac bod yn ymwybodol o'r goleuo a sut mae'n mynd i edrych. Otherwise, ti just yn mynd i creu atha splinter bach sy'n just yn mynd i creu pobl allan. A pobl just yn mynd i bigo allan. Mae'n rhywbeth wrong fe, dwi'n gwybod beth yw. A ti allan o'r ffilm. Gael gymryd, mae gen i dau cyflym. Un i cyd fynd efo stori cynta'r dydd a through thread ni. Nes i wylio ddoe oedd The Musk Show. The Elon Show. Elon Show ar BBC. Andros o documentary briliant. 3 darn, 1 awr. Yn dangos i chdi lle mae di dod o. A wedyn be mae di neud yn y canol a lle mae o mynd. Ac wedyn, so mae'r 3 rhaglen di cael ei strwythyr am slightly wahanol oherwydd yn y dechrau fatha, the roof for the underdog, yn y canol fatha, wedyn fatha, he knows what he's doing, he's our guy, a wedyn y trydydd fatha, what the fuck, he's an idiot. So mae gen ti'r 3 darn yna o dilyn Elon. The rise... Ydyn ni hyd yn oed eisiau gwahodd Elon mwy fewn i fy mywyd i. Ond mae o documentary mor da. Mae o'n really da. A wedyn, fatha light-heartedness, rhywbeth i gael chi allan o'r byd yma, ac dwi yn really edrych ymlaen bob nos i wylio, da ni di gorffan gwylio Malcolm in the Middle, a da ni di gorffan gwylio Seinfeld, a bob dim arall. Da ni wedi ffeindio rhywbeth, mae'r teulu gyd yn gallu gwylio, a da ni gyd yn chwerthin. Mae o'n amazing, mae o'r Channel 4, The Goldbergs. Mae o'n superb. Mae o'n actual, based on reality, lle mae plentyn ma di tyfu fyny yn yr 80s efo VHS camcorder a di bod yn ffilmio i holl deulu fo. A just di cadw'r holl dapia ma, a mae o di sgwennu rom-com, sitcom thing ma, just round the VHS's mae gyd ma di casglu, ac mae bob penod yn bendigedig. So mae awdur, un o'r awduron ar y Goldbergs yn un o'r boys yn yr podcast James Bonding.
A dwi'n lyfio'r James Bonding podcast. Par un? Matt Myra. Matt Myra, dim Matt Gawley. A maen nhw'n rhai o criw, beth sy'n galw nhw fel LA Podcasters, loads o rhai gwahanol. Great! A bod o'n family viewing hefyd, Iest. Mae o'n superb. Love it. Mae o'n pethau gorau dwi wedi weld ers blynyddoedd. Mae'n really nostalgic ei oedran ni, ond eto wedyn pan mae plant yn edrych yn yma, mae'n dal yn gallu uniaethu fo'r plant sydd yno fo, ac yn gweld, fatha, oh my god, da ni fel na, yn yr 80s, da ni union yn peth yn nhw. Mae o'n wir yn arbennig o raglen. Bril, dwi'n mynd i fod yn gyflym iawn. So dwi di deud hyn o blaen, dwi di bod allan mwy yn nhw llyfrau Seeker. Dwi di cael mynediad i Family Library Kindle tad ci, a mae o di prynu pob un o'n nhw. A so'r llyfr yma o'r 17th century, Civil War, murder, mystery. Dwi'n synnu bod o ddim wedi cael ei troi fewn i ryw fath o bloody Netflix series. Great. Unwaith eto, Civil War Lloegr, ddim yn ardal adeg o hanes mae lot o bobl yn gwybod amdan, ond mae'n really ddiddorol pan ti'n edrych yn fo'n yn cyd-destun fel Brexit a stuff yna gyd. Mae o'n fascinating fel lle mae gwlad jyst yn splitio lawr y canol. A hefyd, ond mae hefyd yn mystery, murder, intrigue stuff. Dwi ddim yn licio murders, ond di hwn ddim yn specifically a woman is killed and horribly raped, Jonesbo kind of stuff. Mae hwn yn fel loads of stuff crefyddol a stuff yn digwydd efo fo, a mae'n great. Lyfio'r heina. Hefyd, sôn am pethau sydd yn gallu bod yn sick, ond yn great, Demon Slayer. So dwi di sain fyny i Crunchyroll, sef yr anime streaming service, a dwi'n talu $4.99 mis, achos bod fi'n stupid. Mwyn gwylio Demon Slayer, sef go iawn yr anime gorau dwi rioed wedi gweld. Mae o'n spectacular. Mae'r gyfres gynta, please, rhowch tro yn efo, mae'r gyfres gynta ar Netflix, actually, mae'r gyfres gynta ar interstitial rhwng y gyfres gynta a'r ail gyfres, hefyd ar Netflix rwan. Mae werth just gwylio penod o'n efo. Subs neu dubs, does gennau, be bynnag da chi eisiau gwachod o, rhydd i chi wneud. Mae'r celf a'r storio mor brilliant. Mae hefyd yn llawn o ridiculous anime tropes. Mae'r bad guys weithio'n endio fyny'n ffrindiau i chdi, a wedyn chi'n goffi mynd i curio bad guys arall, just fel yn Furious 7. Ond mae hwn yn dan, mae'r gyfres diweddarad, Entertainment District Arc, mae gyd yn dan, mae'n sort of set mewn geisha houses, kind of troad y ganrif ddiwetha, kind of adegs, 1912, 1913, a mae'r ridiculous fights, swordsmanship, insane, demons, goriwch naturiol. Dwi'n cofio nes i cychwyn gwatcha Demon Slayer yn 2020 pan oedd hi actually'n teimlad mor dda i watched rwy'n yn slayo'r peth drwg, a dwi'n credu mae hwnna dal yn addas i ni yn 2023. Mae gwatched boi bach ifanc ridiculously hyfryd a positif sydd hefyd yn angel of death effectively yn fantastic, mae'n great. Hefyd un peth arall neithwr nes i wylio Banshees of Inisherin sydd yn headfuck sydd yn headfuck. Mae gennau yn cyw YouTube fi ar hyn o bryd Banshees of Inisherin explained. Dwi'n cedi falle mis nesa watch of a Bryn ac o'n i ddod nôl a just mynd What the fuck? Nath o sticio hefo fi. Mae wedi sticio hefo fi ys dros 24 hours wan. Mae o'n arbennig, ond hefyd fel dwi ddim yn gwybod beth dwi'n neud watched. Mae ffilms Matt McDonough wastad fel na. A dyna gyd sgynna i ddeud ar hyn o bryd. Da ni wedi bod yn recordio ys mor hir, gwerth mis o gynnwys. Ie, dyn cadw fod dan 2 awr o hyd. Ydyn ni? Ydyn, teddol o fod. Mae cloc fi fyny 2:52 ar hyn o bryd. Mwy, da ni cadw, mynd i bydd i'n edrych edit i gyd oedd yn iawn. Dwi'n siŵr nath Banshee ennill BAFTA. Erdial. Dwi heb watched All Quiet on the Western Front achos ers Hedd Wyn, dwi'n methu watched ffilms Rhyfel Byd Cynta. Can't do it. Rhy drist. So,
hogie, diolch am eich cwmni chi. Diolch, Sioned. Mae hi yn hwyr nos. Mae'r grandawyr mae'n barod am ei gwlau, pethau bech. So, y peth I feddwl, fel cloi ydy y syniad wan bod ni wedi gwario'r amser yma fo'n gilydd. Ie. A'r amser yma, da ni'n gallu edrych ymlaen a meddwl y pwysigrwydd o'r cysylltiad yma a'r syniad o wneud amser i'n gilydd y gwario fo yn mwynhau yr amser ac yn wedyn gallu mynd ymlaen yn y byd efo'r egni yna. Just y teimlad yna o cysylltiad a just mwynhau y teimlad yna a just meddwl creu teulu a hynna di peth pwysig rhywbeth I ni fynd i creu teulu da ni'n mewn ffrindiau da ni'n deulu ond dwi'n gobeithio yr unig gobaith gyda fi yn mynd ymlaen maen nhw di wneud o ran beth dwi dallt wan, maen nhw'n gwneud 11 Fast and Furious movie, Dwi jyst yn gobeithio fy nhw stopio ar 2 Poirot fucking... Diolch yn heiddi mwy. Brana. Pan mae gen ti Benoit Blanc yn neud o gymaint o well with a ridiculous accent. Yep. Dwi'n cedi na, cytuno. So bod, o'n i'n flin yn gwylio y ffilm Fast and Furious man, ond o leia oedden nhw'n gwybod be oedden nhw'n neud. Oedden nhw'n calculated. Oedden nhw'n gwybod yn union at pa gynulleidfa oedden nhw'n neud o. Oedd Death on the Nile hollol, tybod, blind leading the blind, fatha, dwi'n meddwl dwi'n neud y ffilm yma, a pobl eraill yn meddwl, dwi'n neud ffilm wahanol iawn I chdi. Oedd o'n hyll, wedyn, oedd o'n just fel, Armie Hammer yn efo'n spoilio po beth I bawb fyd. Cabins. Yr un ffors ydych chi'n bod o waith os y Jared Leto involved. Wel, ti'n gwybod, mae'n ein arall yn yr nesa, y trydydd. Reit, diolch yn fawr I chi gyd am wrando unwaith eto. Diolch I pawb sydd yn cyfrannu un cwpan bach coffi ni. Checiwch ni allan ar toot.wales. Toot.wales. Ffindiwch Haclediad. Da ni'n arwle. Welwn I chi mis nesa. Fydd y Gwanwyn wedi cicio'n penolau ni a fydd popeth yn hapus ac yn shiny ac yn gret a fydd AIs heb gymryd drosodd wneud y podlediad ma'n yn byd. Addo. Ond am heno, neu ddeud nos da gan Bryn? A buona notte. Nos da gan Iestyn. Buenos dias, señorita. Quite nos da. No'n i gymryd o. Mae bron yn fora wan dwi'n deitha chdi mae'n ffocin bron yn fora. Nos da gen I fi, mae gen I hanner bloc o Manchego y fan hyn efo enw fi arno fo. Dwi'n gwybod os chi wedi clywed fi yn ystod y siow. Dwi yn mynd I smasho hwn tra bod ni'n exportio'r ffail yma. So, hwyl tan tro nesa. Diolch yn brand o bawb. Ta-ra! Ta-ra!